hi hang. Innsung khatah damlohna hong tun tak ciangin i vekpi in i nat ciangin cih nading kithei lo a, a na pawlkhat ngom in a dam pawlkhat ngom takteh a kikhoi a kikem ding ngom in nuamtuam mahmah in phadawm ahi ve. A dam lote a ding nuamtuam tham mahmah. Tua hi ciah tuni-ah ei i damna pen thu i nget theih lai Ciangin ah thupha hong pian i theihsa mah bangin ah tuni cidam takin ah na mai uh ah hong dingsak thei hi. Amen. Cithak mahmah in ah kizel zihzian Luzang panin khemuk dong hi mai in ah siavuante bangin ah zatui hong sut ding takte bawk gawp ahih ciangin thagui mu zo lo e maw. Buai lo mahmah kei uh in ah thumvei zatui ka na kisun a, tuate sungah zatuite ahi zongin ah ne in thu um mite nong thungetsakna uh tam mahmah ahih manin Topa nong damsak ngiat hi. Tuni in thu i ngetsak lai a dam nai lote zong dam ngiat ding ci-in ah Jesu min tawh i pulak hi. Halleluiah. Tua ahih manin i thungetna pen vanglian ngiat hi. I dam loh takte thu hong na ngetsak ung ci-a lai khawng nong nungkhak uh a nong na hopih uh pen i khamuang mahmah, i lungmuang mahmah hi mawk ahi ve. Tua tungtawn mah zong Topa Pasian hong damsak takpi mah hi maw. Siavuan siamahte nih le khat vei takte i natna nangawn tua lian hi ci-a a gawh ding uh mate. Hi in ah kician taka la gen lo gen mialmual pian uh in ah i lungkim lo pha pian in ah cih khawng mate. A tua lian hi khawng ci setset le mihing lam pan lungkim buai hi napi in ah, ahi zong tua bang hunpi sung mah Topa in ah hong veh in hong damsak na hi mawk hi. Tuni-a damna na ngah khak pen hamphat cih taka a hampha, a manphat cih taka a manpha hi mawk ahi ve. A sum le pai bei sanga mate, hi in ah damna i ngah pen maw, hi in i dam loh takte manpha kisa ngaungau ve. Ka laisai nai khat sung cidam taka ka om theih, kei bang pen a thak vanglak cianga kiom zo lo, i lu nangawn so mawk ahi cia, ka laisai cithak lo a kiom thei hi a mate. Tawmvei sung i om khak nak a nop tak hi, ahi bang peuhmah a sungah puak a kiom zo lo, kizel kei a kikhuat kei cih mahmah cih hi in, tua khit tak cianga deihtak khawnga tuivot tawh kisil vat in ah tawmvei hong pha vat in cih khawng hi mawk e maw, lamdangpi hi in ah. Tuate sungah eite damna Topa nong piak pen i nat takte damma a manphat lam kitel semsem mate hi in ah. I hunte kei bangbang phawk mahmah ka hiam cih mihing khat pen i nuntakna sungah a kisi ziau thei hi a, zan khat thu a mate, kei a bang zan khat thu a piang ziau, zingsang tak cia thak ziau hi. Aw, zan khat thu nangawn a a kimuat ziau thei hi a, zan khat thu nangawn a liphiat i cihte nangawn zong amah zong na ni ngei cia kiging kei sam lo a maw, hi in ah na om thei ziau hi a. Tuni-ah Topa nang na khut hong zatsak theih lai, na khe hong zatsak theih lai, na awte hong ginkhiatsak theih lai pen nakpi taka na lungdam koh ding hi. Halleluiah. Khatvei khut bengin awng khawm ziahziah dih ni ei guai. Oh, halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. I tuak khak lo tak cianga kiphawk mel lo inah mate. A yang kikhansa pian ahi zonga kituak kha lo eh tak cianga i lawmte i feel zah ding kifeelpih loin, ahi thei mai ci kingaihsun zia ahi thei mai e. Ci hinah tuak kha le hang pen bel, bangci di a, kutui i cih pen in kutui a taktak hi ngiat mawk ahi cianga mate. Tuate cia a manphat mahmah lam in Topa mai khut i betbet theih, i diandian theihte suakta tak khawnga lupna tunga na lup theih cih khawng pen a manpha mahmah hi mawk hi. Maw, in a manpha penpen lupna i cih khawng pen a suipa a muiate cih khawng hi kei vaw. A aircon cihte khawng hi kei vaw. Nuamtaka na ihmut theih hi thiat pen a manpha penpen hi ve aw. Tua pen Topa hong piak hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Lungdam ang ei. Ina i Topa kammal lamah pai ni ina Efesa lian 2 a neu 1 panin a 10 simkhawm ina tua tungtawn ina, i thangah bang ina kihawm sawn to ding hi hang. Sihna pan nuntakna i mukim tek hi a kituakin i simkhawm dih a guai. Efesa lian 2 a neu 1 panin a 10. Tuzan zingsang nai 6 dong, nai 4 a man dih ka cih uh leh nai 6 a man inah Topa thupha tawh zanak thungette. Halleluiah. In, tawmvei ihmu pakin thawh le sung khawng nam calcal ke mawk inah nau hoih lai ke sam lo mate. In, lemdan inah paito ni. I simkhawm dia le khat nih thum. A beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-ah a si na hi uh hi. Tua hun lai-in leitung gitloh gamtatnate na zui uh a, Pasian thu a um lo mite sungah tu laitakin na a sem huih lak a ukte thu na mang uh hi. A taktakin eite khempeuh zong amaute mah i bang ngei a, i pianpih lungsim zui-in nungta-in i pumpi le i lungsim deihna bangin i gamta hi. Tua ahih manin eite khempeuh zong Pasian hehna hangin gim a thuak dingte i hi hi. Tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrih tawh eite hong nungtasak hi. Pasian hehpihna hangin hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Khrist Jesu tawh eite i kipawlna hangin vantungah amah tawh i ukkhop theih nadingin sihna panin Pasian in a hong thokhawmsak hi. Khrist Jesu tungtawnin a hong lah ama hehpihna le a hong itna bangzahtakin lianin lamdang ahi hiam ci-in a hong tung ding hunah a hong lah tawntung theih nadingin hih bangin a hong thokhawmsak ahi hi. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. I simkhiat Topa kammal in ah tu zingsangin online pan kikhawmte hi ta leh, hih munah Bible study ang kihel mimal kim a dingin biakpiakna ang lui mimal kim a dingin thupha i ngiat ta hen. Khai le guai, a neu 1na panin en pah ni in ah, a beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-in a si na hi uh hi, ci mate. Kha thu tawh kisai-ah a si hi uh teh, ci-a hong na gen ahi ve. Hi in a neu 1na en pah le hang, a beisa hunah na thuman lohna uh le, thuman lohna le bang zomkhawm hiam cih leh na mawhna uh hangin cici ci-a se hi ve. Na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-ah a si na hi uh hi, ci. Kha thu tawh kisai cihna sungah bang enkhawm leng ka lunggulh hiam cih leh, Piancil a lian 3na sung i et tak ciangin Pasian tawh kizopna hong tatin kha thu tawh sihna kimu thei mawk ahi ve. Tua sungah bang kimu thei hiam cih leh, Piancil a lian 3na hih kha thu tawh kisai-ah sihna hong na gen in ah, hih kha thu tawh kisai-ah a si cih tak ciangin Pasian in ah ne kei un cih sia le pha theihna singgah, ne kei un, na nek un na si ding uh hi ci-in a kham, thukham khat a piak tua a nek khak ni un ah Pasian i kamciam, Pasian i thukham a palsat uh ahih manin a tom in ah gento zatzat ni in, Pasian tawh kisaina thu hong nei nawn loin, Adam le Evi mahmah a beisa un ah thuman lohna, a mawhna uh Topa tungah mawhna hang, Pasian tungah hih a mawhna uh ne kei un ci singgah a nekkhakna uh mawhna ahih lam i phawk theih ding ka lunggulh hi. Bang hiam cih leh thuman lohna le mawhna tawh hong zomin, tua tengah kha thu tawh kisai-ah a si ci ahih manin i luahsuk mawhna a na gen na hi hi. I tel dia guai. Kha thu tawh thuman lohna le mawhna hangin a si ci ahih manin, mate, leitung pumpi bel hing, ahi zongin a kha thu tawh kisai-ah si ci ahih manin, hin i luahsuk mawhna, Adam le Evi tungah Pasian in ne kei un, na nek nuih-in ah na si ding uh hi ci-in ah a gen singgah a nekkhakna uh. Tua ahih leh na nek nuih na si ding uh hi cih Topa kammal pen tung maw tung lo hiam? Mate, dotna tampi om thei ahi ve. Hih sungah na si ding uh hi ci a, ahi hang a lah Adam kum bangzah nungta leh, kum 930 bang nungta, mate. Kum 930 val, kum 930 bang nungta. Ahi zong Peter in ah bang na gen kik hiam cih leh, Pasian adingin kum 1000 le ni khat a kilamdan luatna om lo hi. Pasian adingah bang a leh kum 1000 le ni khat a kilamdan luatna om lo hi. Ni khat pen kum 1000 zong hi ziau thei a, kum 1000 pen ni khat mah tawh zong kibang lel hi ci a gen nuam ahi ve. Tuate ciangah hih thu hoihtakin ah teltakin hong gen nuam hi zen ing ei, tua teng kong kaihna pen. Tuate ciah a leitung ci le sa mah, a Lai Siangtho mahmah en le hang, Pasian muhna Adam pen ni khat a nungta zo hia? Ama ding panin nungta zo tuan lo ahi ve. Peter laikhakna i et tak cianga kum 930 sung nungta. Ahi zong Pasian a pan bangci, kum 1000 le ni khat a kilamdanna om lo hi mawk ahi ve maw? Hin tuate cianga Adam pen Pasian muhna ah ni khat a nungta lo mah tawh, a lam khat panin a kibang ahi na hi veve ahi ve. Lai Siangtho tungtawnin ah tua zong i theih ding deihsak ing. Tua hi-in thuman lohna le mawhna sihna hong gen, kha thu tawh kisai-ah si cih tak ciangin Pasian tawh kizopna kitatin a nungta lo, pumpi bel nungta, ahi zong a kha bel nungta a hing hi lo cih hi mawk ahih manin ah, Adam le Evi in ah thu na mang kha loin, mate, singgah a nekkhak uh, ne kei un, na nek nuih na si ding uh hi ci-in Topa in ah a gen, Topa in thukham a piak a palsatna uh mawhna a na gengen ahi ve. Tuate ciah kha thu ah kisai cih pen bangzah ta in dik na kisa zonga, ei pen Pasian tawh i kizopna a om lo kingkeng. Mate, Pasian tawh in i kizopna, i nuntakna, tua pen a kitatna hi ahih manin ah, tua pen a si hi cih hong genna cih tua i phawk dingin ah hong deihsak ing. Tua hun lai-in, a nihna ah, tua hun lai-in leitung gitloh gamtatnate na zuih uh a, Pasian thu a om lo mite sungah tu laitakin na a sem huih lak a ukte thu na mang uh hi ci-in ah, tua hun lai-in leitung gitloh gamtatnate na zui a, Pasian thu a um lo mite sungah tu laitakin na a sem, Pasian thu um lo mite sungah tu laitakin na a sem huih lak a ukte thu na mang uh hi ci-in ah hong na gen leuleu. Nihna ah, John a lian 8 a neu 44na sung en le hang, hih tengah thu um lo mite laka nasem kha gilo thu hong genna panin ah, Johan, lungdamna Johan a lian 8na sungah bang gen hiam cih leh, note pen na pa uh dawimangpa tate na hi uh a, na pa uh deihna bangin a gamta nuam na hi uh hi, ci hi-in ah, a kipat cil a kipan a thuman lohna le mawhna tawh ei pen Pasian tawh kizopna om lo kingkeng mimawh a, a suak i tak cianga muhdahna cih khawng, mate, hi-in ah, mi gensiatna cih khawng, mate, hi-in, hehna thangpaihna cih khawng hilh kul lo a i vekpi a buai ngahsa a thuatkhia vive hi mawk hi ve. Tua pen koi pan hong kizom hiam cih leh, kha thu tawh kisai-ah a si hi mawk i tak cianga, ei pen mawhna sungah nungtate hi mawk i hih manin, maw, mawhna sungah a nungtate hi mawk i hih manin, tua pen direct a nang a hawmthawh huai ta kei cih kul lo a i vekpi a nei hi kingkeng hi mawk hi ve. Halleluiah. Tuate ciangah pawlkhat a pen hong kilang zeuhzeuh thei bizek hel hi na mate. Tua pen original a hong paisa na hi mawk ahi ve. Hih tengah bang ci, lungdamna Johan sung mahmah gen ahi ve. Gamta nuam uh teh ci. I gamtat nopna pen bang, a hi sunga a ci a sa a omsa limlim hi mawk ahi ve. Maw, hi in, hehna cih khawng, muhdahna cih khawng, kideidanna cih khawng, mate, thangpaihna cih khawng, kuamah in ngilh lopi, sang i kah peuhmah lopi, naupangte nangawn zong moh khat tawi leu kihaza mawk uh ahi ve. A ne lah hi peuhmah lo, mate. Hi in ah, a iang a kihaza limlim cih khawng, original tua pen a suaksa. Bang hang? Adam le Evi panin a thuman lohna, Pasian thu man loh panin, Pasian ta panin kha thu ah, Pasian ta panin dawita suakin Pasian tawh kizopna kitat ahih manin mawh nei ahih mana tua pen original hi sa ahi ve. Na form hi ngiat ahi ve. Tua hi tak ciangin i mihing masa pen tua hi limlim phot hi. Amen. I mihing masa pen tua hi limlim phot hi. Tua hi in ah bang na gen lai hiam cih leh, amah pen zuauna khempeuh a pianna zuau a genpa ahih manin, zuau a gen ciang ama ngeina hi lel hi. Mate. Tua tak ciangin ah Johan masa a lian 3 a neu 8na sung, a kipat cil a kipanin dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin, mawhna a bawl mi khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi. Hi mawk ahi ve. Mi khawng i khem pak ziau a leh, mate, in itin cipipi a i muhdah teitei leh, a tua hun laitak i milui khat ahi limlim pen bel a laisai kei hi. Ka mihing ci le sa pen original a hong piangsa, ka nu sung pan a hong pai pen hih form tawh hong pai maw cih pen i kiphawk ding thupi ahi ve. Zuau na gen sim a ka laisai, ka pa lui cih bang mate. Ei bel piangthak khin ta hi tak ciang a, hi na, tun pen Pasian ta hi mawk hi a. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah hihte khempeuh pen Lai Siangtho sung i et tak ciang, zuauna, mi khemna, zuautatna, thangtatna, ut bangin gamtatna, mi gensiatna cihte mate, muhdahna, thangpaihna i cihte in, tuate in Kha Siangtho gah ahih loh mah bangin Satan gah ahi ve. Satan gahkhiat. Dawimangpa tung panah a kigahkhia. Mi na khem uh takteh na pa ut dan a sun cih hi mawk hi ven. Maw, tua ahih manin hih sungah Lai Siangtho sungah hih mihing pumpi ei mahmah manpha het lo i hih lam, man nei het lo i hih lam, i duai het lo i hih lam hong theisak ahi ve. Tua teng kong gen nopna in bang hiam cih leh, a nang na hih ngiat pen, na nu sung panah a suak nang pen, a kha thu panin en ni cih leh, a man nei het lo khat tawh kibang i ve. I duai het lo e ei pen. Mawh nei, zuau a khem nuam, mi a gensia nuam, dawimangpa a sun ngaungau, gamtat siat ding bek a ut mate. Hoih lam ding sangin sia lam ahih leh pen kizui baih zaw. Tua pen i hihna khat ahi ve. A hoih het lo, a i duai het lo khat hi hang. Ahi zong a nuai-ah tang thumna, a neu thumna hong gen, a taktak in eite khempeuh zong amaute mah i bang ngei a, i pianpih lungsim zui-in ci ngiat hi. I pianpih lungsim zui-in nungta in i pumpi le i lungsim deihna bangin i gamta hi. Tua ahih manin eite khempeuh zong Pasian hehna hangin gim a thuak dingte i hi hi. I pianpih lungsim pen bangci, mawhnopna, khialhnopna, zuaukhem nopna, mate, muhdah nopna cihte ahi ve. Ahi na, kihilh kul lo a, i kihilh tangtang, i kithapiak piang man ci ki-it ni, mawhna kimaisak ni, thu kingetsak ni, mate, kihehpih ni cihte ahi ve. Tentan i kipiak loh i zawh kilkel pen hi in, i pianpih lungsim hi mawk ahih tak ciangin a dahzena a paipah hi lian ahi ve. Amen. Khuikhial om det lo. Nang tawh a paipah. Tua i hihna pen a neu thumna zong na gen mahmah maw. Hi in, tua ahih tak ciang gim a thuak dinga kilawm mahmah hang ci hi mawk ahi ve. Thukhenna thuak dingin kilawm mahmah hang. Dantahna thuak dingin kilawm mahmah hang. Bang hang, ahi limlim pen mawhna khialhna tawh kidim nuam pen hi mawk hi ve. I tel hia guai? Amen. Ahi zongin lina ah, lina tawh khawl ziau ni maw tuni. Lina ah bang gen hiam cih leh, tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin, ngana ah zom vet ni ei. I mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrih tawh eite hong nungtasak hi. Pasian hehpihna hangin hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Halleluiah. Tua khempeuh i milu hihna khempeuh hong gen a, ahi zong tua bang hi napi-in Nu Sen Boih pen. Halleluiah. Tua bang hi napi-in Nu Sen Boih pen. Tua bang hi napi-in Nu Niang Bawite khawng mate. Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih mana a it huai ahi ve. Praise the Lord. A tunga teng gen khit takteh tua bang hi napi in ci kiukiau se hi ve. Nak lungdam huai hi ve. It huai lo, ngaih huai lo nang le kei. Tua thaman, mawhna thaman hanga thukhenna thuak dingah a kilawm mahmah. I khialhna, i gitna lohna, i zuau khemnopna, i gamtat a hoih lohna, i tatsiatna teng hanga thukhenna thuak ding kilawm mahmah nang le kei pen tua bang pipi mah in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Topa minthanna ngah ta hen. Misi i hih laitakin Khrist tawh eite hong nungtasak hi ci ngiat hi. Jesu hangin misi, tua mawhna hangin Pasian gal suakin, Pasian tate panin Pasian gal i suahna panin, mimawh mikhial i hihna panin Jesu hangin a nungta Pasian tawh a kizom kik theite i suak hi. Halleluiah. Tua pen a dang hi peuhmah lo a, nang hoih man ci lo hi. Pasian hong itna le hong hehpihna lian mahmah ahih man ci mawk hi. I Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Mawhna thaman in, Roma lian 6 a neu 23 ena ah, mawhna thaman in hong piak pen sihna hi, ci-in na gen a. Ahi zong bina ah hih tengah zong, ahi zong i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntakna hi mah na ci leuleu hi. Hih tegel Lai Siangtho in ah kong kidawngsak a, mawhna thaman a tungah verse thum ciang en leng aw sihna hi ngei mah a, mawhna thaman kei bel Pasian tawh ka kizopna a sicip hi mawk mah ing a, a khial hell sung tung ding kilawm mah hi ing a maw? Ahi zongin, ahi zongin Jesu hangin, ahi zongin Jesu hangin Pasian hong piak khong pen in ah nuntak tawntungna hi ci-in lungdam takin ama min a pahtawi zo in Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na hihna masa pen mimawh mikhial na hi hi. Ahi zong tun na hihna taktak ahih leh Jesu hangin midik na hi hi. Jesu hangin a ithuai na hi hi. Jesu hangin a manpha na hi hi. Tuate in i Topa tungah bang hangin lungdam kohna biakpiakna pia lo ding? Lungdam i koko kei maw? I phatphat kei maw? I pahtawitawi kei maw? Halleluiah. Tua manin tunin ute naute, kong gen loh teng no a ban na zom unla, cell group te ah zong na zom unla. Amen. A Lai Siangtho bel sia na lak sam leh ci nong ngen nop uh leh pawlkhat kong gen loh om maw? Ena tua zong om ina, hi in tua teng hi in cin. Mawhna khialhna panin hong kitan eite peuhmah lungdam kipak in ah Topa min phat ziahziah ding in ah Jesu min tawh khatvei a thakin tha kipia nuam hi hang. Amen. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. A mawhte lak pana tun a dikte hi mawk hi ve hang. Mate denga mawhna khawng i gen gamgam ciang gumsan ken ahi ve uh a. Ahi hangin i cih ciang zong naupak kei pah mate. Ei zong ei le i kitel tek pian e maw, i hihna khat pen i ci le sa. Ahi zong Jesu hangin hong nak le kisuak ta hi ve aw. Tuni in tua Jesu hangin nang pen a dam na hi ve. Jesu hangin nang pen a suakta na hi ve. Halleluiah! Halleluiah! Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah! Dingto kawm dei guai. Halleluiah! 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 Oh, shara pa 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 pa. Amen. Amen. Halleluiah. A bazar i sungah Jesu ihzia hong telsak semsem, Jesu ihzia hong khansasak semsem ahih manin ah tua biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni in ah hih ni pen hong pai zingciang la kik ni i ci zongin a hong om kik nawn lo ding a, a manpha mahmah ni pha Topa in hong pia ahih manin i biak Pasian minthang ta hen. 2022 March kha kal masa ciang Topa tonpihna sungah innkuan in hong lutsakin, Topa in a hehpihnate hong kicingsakin, biakpiakna kitat loin Topa in biakpiakna hong luisak lai i Topa ahih manin ah vangliatna khempeuh i Topa pia ding hi hang. I natna i natsatnate sang i Topa lianzaw a, i lungkhamnate sang Topa lianzaw ahih manin ah i Topa liatna pulak khawmin i Topa mah liansak masa ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Jesu. Pasian lian hi, lamdang in hoih in lian hi, i Topa. I Pasian lian hi, amen. Pasian lian hi, phat khawm ni i Pasian lian hi, lamdang in hoih in lian hi, i Topa. I Pasian lian hi, lungsim khempeuh tawh, amen. I Pasian lian hi, phat khawm ni i Pasian lian hi, lamdang in hoih hi, lamdang in hoih hi. Oh, i Topa lian penpen ahi. Lian hi. Na tahsanna pen sang a lian zaw i Topa hi. Topa. Oh, i Pasian lian hi, lungsim khempeuh tawh khat vei lai. I Pasian lian hi, phat khawm ni i Pasian lian hi, lamdang in hoih, lamdang in hoih hi, lian hi, lian hi, i Topa. Jesu min Lalpa lian pen, phat ding in a kilawm hi. Ken sa sa hi, i Pasian lian hi. Jesu min Lalpa lian pen, phat ding in a kilawm hi. Ken sa sa hi, i Pasian lian hi. Halleluiah. I Pasian lian hi, phat khawm ni i Pasian lian hi, lamdang in hoih in lian hi, i Topa. I Pasian lian hi, phat khawm ni i Pasian lian hi, lamdang in hoih in lian hi, i Topa. Jesu min Lalpa lian pen, phat ding in a kilawm hi. Ken sa sa hi, i Pasian lian hi. Jesu nang min Lalpa lian pen. lak pan a lian pen Jesu, tu zingsangin nang kong biak khak man ka nuam ngiat uh hi. Amen. Phatcing a kilawm pen pa mah Topa kong pahtawi ngiat uh hi. Amen. Miletna khempeuh nang kong pia ngiat uh hi. Amen. Ka neih lai uh khempeuh a nungta Pasian nangma khut sungah ap in. Jesu na min thang Jesu thu ngen nung en ta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Tu zingsangin ah hih mun i pai tak ciangin ah amah bia dingah a pai hi a, i Pasian tawh a kimu ngiat ding a pai hi manin ah, i buaina i haksatna teng nusia photphot ding hi hang. I Topa pahtawi ziau ding hi hang. Tua sungah Topa na lamdang hong sem nawn den i Topa hi. Tua ahih manin i lungdamna Topa March kha kal khatna sung hong lutpihna i Topa tungah i lungdam kohna in ah, halleluiah ci-in awng kawmin i Topa pahtawi khawm masa ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A vanglian Pasian in guhkeute nang tawh nuntakna pia kik ahih manin ah i Topa pahtawi khawm ziazia ni. Amen. Nang a ding haksa om lo. Gualzote tungah gualzo pente hi. Jesu nang sepsak ding zo hi. Kumpite a taitak lai, tuipi khempeuh kibawlta, guhkeute nangawn nuntak kiptak thei. Zingkahtung a gualzo pa, a tawntung tawntung Pasian, nuntakna tawh hong pai kik ding kumpi pa. Hun le ni hong tangtan thei, hun le gam ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei, na sem thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang pen na hi. Nang sungah buaina teng bek hi teng zo, nang a ding haksa om lo. Gualzote tungah gualzo pente hi. Jesu nang sepsak ding zo hi. Huihpite a daisak pa, tuipi khempeuh kibawl pa, guhkeute nangawn nuntak kipsak thei pa. Zingkahtung a gualzo pa, a tawntung tawntung Pasian, nuntakna tawh hong pai kik ding kumpi pa. Hun le ni hong ciangtan thei kei, pahtawi khawm thei lai e. Hun le ni hong ciangtan, hun le gam ciangtan thei kei, ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei, na sem thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang pen na hi. Nang sungah buaina teng bek hi teng zo, nang a ding haksa om lo. Gualzote tungah gualzo pente hi. Jesu nang sepsak ding zo hi. Huihpite a daisak pa, tuipi khempeuh kibawl pa, guhkeute Topa, pukkeute nangawn nungta, nungsak thei pa. Amen. Itna tung a gualzo pa, a nungta pa tung Pasian, enkhanna tawh hong panpih i kumpipa. Tawh hong panpih i kumpipa. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Ahi hang ka mu nai lo, en zawh lo in tam mah, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Tua hi a, Topa kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung a patna le a tawpna, vanglian khut in le, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Hih leitung bangmah lo, tungah a kaisak hi, sunin ni zanin kha, aksite tangsak hi, amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Tua hi a, Topa kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung a patna le a tawpna, vanglian khut in le, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi, tuipi thuk sung nangawn ah zong na kizel hi. Na thu sung na koihsate dangdang nong musak a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Tua hi a, Topa kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung a patna le a tawpna, vanglian lei ken sei, ken lei ken sei, ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Hih leitung bangmah lo, tungah na kaisak hi, sunin zan a, aksite tangsak hi, amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Tua hi a, Topa kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung a patna le a tawpna, vanglian khut in le, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi, tuipi thuk sung nangawn ah zong na kizel hi. Na thu sung na koihsate dangdang nong musak a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah a lian. Amen, halleluiah. Tua hi a, Topa kong phat hi, na hihna ken sawm ai lo. Hei ho, hei ho, lei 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 la ken sei. Hei ha, hei hei ho, hei ha, hei ho, hei hei ke sei den ko den sei den sei den. Hei lo den ken sei mai a. Hei ha, ha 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 ha. Hei ha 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 ha. Hei ha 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 ha. Hei ha ke ke lo den ke. Hallelujah. Hei la la lei la lei la lei la. Hei la la lei la lei la lei la. Hei cha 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 cha. Hei cha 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 cha. Hei cha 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 cha. Hei cha cha. Hei ha ha ha. Hei ha ha ha. Hei hei ha. Sei ken la mai ko ke sai dai kai ken ta. Hei ken la dai kai ken sei ken chai ken ta. Hei ha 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 ha. Hei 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 lai ta. Hei ka kei ka kei ka kei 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 ka. Hei chan sa dai ka ken la dai kai ken sei. Hei ha hei ha ha ha. Hei hei ha. Hei hei ha lai la lai la lai la lai la. Hei chan chai chan chai chan chai chan chai. Hei ken la mai ko ken sei ken la mai la ken sei. Hei ken la mai ko ken sei ken chai chan chai chan chai. Hei ken la mai ko ken la ken sa. Hallelujah, hallelujah. Hei hei ha ha ha. Hei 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 ha. Hei chan chai chan chan chai chan chai chan chai chan chai. Hei hei ha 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 ha. Hei ha hei ha. Hei ken la mai ko ken sei mai lo ken sei ken cha. Hei chan cha chan chai chan chai chan chai chan chai. Hei ha ha ha. Hei ha ha. Hei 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 chai chai cha. Hei hei ha. Hei ha ha hei ha hei ko ken la mai ko ken sei. Hallelujah hei hei ken la mai ko ken sei ken sei ken. Hei kei chei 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 chei. Hei lo lei lo lei lo. Thu hei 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 hei. Hei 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 hei. Hei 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 hei. Hei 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 Oh, Topa nang kong it uh hi Topa. Amen. Nisim in na tate nong piak thupha kicing hi Topa. Oh, hallelujah, Topa lungdam lua. Na hehpihna hang bek tawh Topa, hih ciang a tung zo na tate ka hi uh hi. Oh, Topa lungdam lua uh Topa. Na thu sung na koihsate khat khit khat Topa, nong telsak man ka nuam uh hi Topa. Amen. Nang hoih lua si ciang maw Topa. Nong itna lamdang lua hi Topa. Nong it hi Topa. Nong itna hangin Topa lungdam lua. Hallelujah. Oh, a kicing Topa nangmah hehpihna hong pahtawi uh Topa. Hallelujah. Simsawh lo ding nong piak thupha kici. Na hehpihna hang bek tawh thuman tawntung hi. Simzaw lo ding nong piak thupha hi ci. Na hehpihna hang bek tawh hih ciang nong tonpih hi. Na khut tawh kei nong venpih tawntung hi. Lungdamna tawh na min kong pahtawi hi. Hong dik hong dik Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na bawl tung le ciang ka kim ka lungmuanna. Ka muh theih nai lo thupha, ka zak theih nai lo thupha, mite piak theih ding a um zawh lo thupha, kei nong pia tuan lai hi. Ka mai-ah a pai Pasian, nong makaih tawntung hi. Ka lampite nong hawmsak tawntung hi. Ka ngaihsutna keng bangin ka theihna sang hoih zaw, na lian tampi nong sepsak kik zaw hi. Lungdamna tawh na min kong pahtawi hi. Hong cing hong en Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mawhpuakna ciang ka kim ka lungmuanna. Ka muh theih nai lo thupha, ka zak theih nai lo thupha, mite piak theih ding a um zawh lo thupha, nong pia tuan lai hi. Ka mai-ah a pai Pasian, nong makaih tawntung hi. Ka lampite nong hawmsak tawntung hi. Ka ngaihsutna sang hoih Topa, ka ngaihsutna keng bangin ka theihna sang hoih zaw, na lian tampi nong sepsak kik zaw hi. Lungdamna tawh na min kong pahtawi hi. Hong cing hong en Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mawhpuakna ciang ka kim ka lungmuanna. Ka muh theih nai lo thupha, ka zak theih nai lo thupha, mite piak theih ding a um zawh lo thupha, nong pia tuan lai hi. ding hong kem den Pasian, na khempeuh a na hoi hi. Na muang tum le ciang khut ding ka lungmuanna. Amen. Halleluiah. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite kiang gen ding ka um zawh lo thupha. Hong cing hong kem Pasian, na khempeuh a na hoi hi. Na muang tum le ciang khut ding ka lungmuanna. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite kiang gen ding ka um zawh lo thupha. Hong cing hong kem Pasian, na khempeuh a na hoi hi. Na muang tum le ciang khut ding ka lungmuanna. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite kiang gen ding ka um zawh lo thupha. Hong cing hong kem Pasian, na khempeuh a na hoi hi. Na muang tum le ciang khut ding ka lungmuanna. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite kiang gen ding ka um zawh lo thupha. Nong pia tuan a. Oh, halleluiah. Ute naute, i lungsim kongkhakte hong in a, i lungtangte Topa tung pia in a, khatvei Topa tung kiko khawm lai ni a. Na lungtang Topa pia in, na lungtang Topa pia in. Topa nang a ding na hong sem nuam hi. Topa nang a ding na hong sem nuam hi. Topa na innkuan a ding na hong sem nuam hi. Topa na maban a ding na hong sem nuam hi. Topa na lungtang pia in. Topa na lungtang pia in. Topa. Oh, ra ba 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 ba. Topa na tate tawh na kha hong pua in. Na Kha Siangtho hong pua in Topa. Oh, na itnate pua in. Oh, na maban le tate pua in Topa. Hey, la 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 la. Oh, na pua in Topa. Haksatna thuak mite tungah, oh, daihnate pua in Topa. Oh, lungkhamna thuak mite tungah lungnopnate pua in Topa. Hei, ya la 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 la. Ute naute, Topa tungah thaneih tak kiko in. Topa tung kiko in. Topa tung kiko in. Topa hong sem ding hi. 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 Halleluiah. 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 Na nasatna tawh Jesu na paikhia ta in. Oh, lau theihna, dimkuan theihna Jesu na paikhia ta in. Oh, ra ba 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 ba. Lungkhamna Jesu na paikhia ta in. Oh, ra ba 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 ba. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung. Oh, ra ba ba kish. Topa na tate lungtang teng honsak ta in. Nangmah hoihna hong musak ta in. Oh, ka muh ngei nai lo thuphate, ka zak ngei nai lo thuphate, mite in piak ding a um zawh lo thuphate, na tate a ding kong lian ding honsak ta in. Oh, ra ba ba. Um zo lo mite tungah zong Topa upzawhna tha hong guan ta in. Halleluiah, halleluiah. Oh, lungsim thanemna, pumpi thanemna nei mite tungah suahtakna, damnate ka pulak uh hi. Amen. Nangmah biakpiakna sungah tui suak ngiat ta hen. Amen. Oh, nangmah sungah tui suak ngiat ta hen. Dam lo mite tungah damna ka pulak uh hi. Oh, ra ba ke shi de. Dawimangpa hencipna, khanin khemna a thuak mite sungah Topa daihna om ngiat ta hen. Amen. Suahtakna om ngiat ta hen. Amen. Natna sanna khihcip mite tungah suahtakna om ngiat ta hen. Amen. Halleluiah, Topa lungdam ung. Na min siangtho kong phat uh hi. Na vangliatna hang ka lungdam uh hi Topa. Na mite tungah Topa suahtakna hong pia zo na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Damna hong pia zo na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Na hoihnate ka phat uh hi Topa. Nangmah ompihnate sungah nuam ka sa uh hi. Amen. Nangmah biakpiakna sungah nuam ka sa uh hi. Amen. Lungnem mite tungah Topa thahatna hong guan ta in. Amen. Thanem mite tungah thahatna hong guan ta in Topa. Amen. Damlo mite tungah damna hong guan ta in. Topa lungdam ung. Na hehpihna le nong ompihnate hangin ka nuam uh hi. Amen. Ka biakpiakna sungah Topa nangman tuisuahna nong piak man ka lung a dam hi. Amen. Ka phatna le biakpiaknate uh Topa nangma santheih biakpiakna hong hisak inla, a suakta nai lo mite tungah zong suahtakna hong hisak lai ta in. Amen. Ka hun ka vai khempeuh Topa nangma Kha Siangtho lamlahna, nangma ompihna, tonpihnate ngahsak inla, mimal kim Topa hong hopih lai ta in. Amen. Na kammal tawh zong hong hopih lai ta in. Ka muhna ka zakna uh tawh nangman hong hopih lai ta in. Amen. Lungdam ung Topa, ka hun ka vai khempeuh na khut kuak man sungah ap in. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. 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 I vekpi in ah Topa tawh kiko khawm in ah, Topa aw, lungdam lua ci khawm ni, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ung. Khatvei lai. Topa aw, lungdam lua ung. Khatvei lai. Topa aw, lungdam lua ung. Amen, amen. Na gei-ate high five na pia o. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Ka laisa i kiangate en in ah, lawm aw, nuam taktak ei na na ci vo le. Amen, amen. Biakpiakna sungah, phatna sungah tuisuahna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hong sepsak in, Topa hong sepsak in ci-a thu i nget sangin ah Topa sungah kidiah ziau ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Na lungkhamnate Topa in hong tuisuaksak lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na vangikte Topa in hong dawn lel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah phatna le biakpiakna i neihna sungah i lungtangte hong lel ding hi hang. Amen. Kei lam thei lo, kei tua ci thei lo, ken la sa cihte pawl koih phot ding hi hang. I lungtangte hong in ah Topa pia ding hi hang. Halleluiah. Na khutte na lam a, Topa mah na mitsuan a na om nak leh Topa in nang a dingin ah a kicing takin ah Topa in na hong sem ding hi. Halleluiah. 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 Kha Siangtho aw, lungdam lua ung ci-in ah thumvei khatvei awng khawm lai ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Amen. Tua Kha Siangtho pahtawina pia ding hi hang. Amen, amen. Na nuntakna sungah, na sepna, na bawlna sungah, na innkuan sungah tua Kha Siangtho in mun ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Hong makaih ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Tua ahih nak leh i omna Topa in nopna, daihna, suahtakna hong pia ngiat ding ahi hi. Halleluiah. Amen. Topa innkuan sungah, i sep i bawlna sungah shalom nopna hong pia ngiat ta hen. Amen. Kal khat sung tawntung damna hong pia i Topa hoih lua hi. Halleluiah. Hih munah nong tun theihna, hih munah biakpiakna na lui theihna Topa hehpihna ahi hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin i Topa hehpihna pen, ute naute, mawk beisak lo, mawk ngaihsut lo in ah i lungdamna, i lahna i sak ding hi hang. Halleluiah. Topa i biakpiakna i sak ding hi hang. I khutte, i khete Topa i phatna i sak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hong kihel zo lo, online pan a hong en, damlo mite ahi zongin ah, sepna bawlna om mite, Topa in hong omna uh ah Topa in hong ompih ngiat ta hen. Halleluiah. Damlo mite tua damna hong tungsak ngiat ta hen. Hong kikhawm zo lote thupha paih ding hi hang. Amen. A damlo mite damna pulakpih ding hi hang. Amen. Jesu min tawh dam ta in ci-in ah thumvei otpih ding hi hang. Khat, nih, thum. Jesu min tawh dam ta in. Jesu min tawh dam ta in. Jesu min tawh dam ta in. Amen. Upna tawh na pulak pen Topa in kha gam sungah na na sem ziahziah ding a. Amen. A natnate uh Topa in na na bawl ziahziah ding hi. Amen. Tuni-a na muh loh i lawmte, i pawlpi mite maikal ah mu ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingte nang kiging ding hi teh. Ka laisai nungkal ah ka pulak. Tun na mel hong mu ngei cia maitai a na len ding hi teh. Amen. Amen. Ei thu um mite pen khat le khat tha kipia dingte hi hang. Thu a kingetsak dingte hi hang. Halleluiah. Mai a kitai dingte hi hang. Amen. Na kiangate na mask na hong inla na maitai o. Amen. Lawm aw, na maitai nai dong suaktasak vua aw na ci o. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Tua pen message hi. Halleluiah. Khat veite en Lai Siangtho gen tangtang leng pen message khawng bek sa kha hi hang. Deihtak pian na lawmte a mittang en a na maitai na en pen na tampi tak sem khin hi. Halleluiah. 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 Hong mudah simsim khawng om leh maitaina pen tampi bi kha ding hi zaw lai ve. Amen. Na it zawh loh khawng om leh zong maitai semsem ding hi lai ve. Amen. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua pen Jesu zia hi. Halleluiah. Jesu neite pen maitai ngiat ding hi hang. Amen. Tuni ka nasep tam lua gim lua ing ci lo ding hi hang. Amen. Topa sungah lungdam ngiat ding, maitai ngiat ding. Amen. Halleluiah. Nuamsa lua hang ei. Hinah tuzan inah khangnote zong Pasian maipha zong inah mimal 29 bang inah, nitak bang kipan baih inah khawl baih leng ci inah kipan baih sim zizen inah Topan nai 6 a hong khawlsak pah hi. Amen. Kikhop man lian, thunget man lian le pawlkhatte bang mate, meileng tawh kituak lian inah tua ciah vingveng zong om mate. Hinah a hiang Topan biakpiakna laba hong puak kik ahih maninah khangnote Topan thahatnate muvanlai bangin ah thathakte hong guatsak semsem ta hen. Halleluiah. Hong kihel zo nai lote zong hong ngai mahmah lai hi ung. Amen. Khangnote bang thungetna sua bang pulak hiam cih leh, halai Topan zi hoih hong piak nading, Topan pasal hoih amah it hong piak nading ci mawk ahih cianga tua pen thupi ahi ve. Amen. Pasian it mahmah, zi pasal ci-inah Pasian maipha zong se lo lupna tung na luplup mawk le pen bel, gamla lai thei ahi ve. Amen. Pasian it mahmah zi, Pasian a it mahmah a zahtak mahmah pasal na cih le biakinn pai ding e, biakinn sung a om e. Lupna tung khawng a om lo, lampi khawng a om lo. Pak khawng a om lo ahi ve, biakinn sungah zong ding hi hang. Amen. Thungetna tawh zong ding. Amen. Topa hong pia in ci-a Topa kiangah, Topa min sungah i bulphuhte Topa mai-ah ngen ding hi hang, kalsuan ding hi hang. Amen. I deih teng bek pulak saisai lo ding. Amen. Ei mahmah kalsuan ding, tuate pen khut a kipiak thei lo, kihop theih zong hi lo a, Topa i hong piak theih ahih manin Topa maipha mah zong ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kideihsak mana kipiak thei hi lo hi Topa maipha. Topa sung bek a om ahih maninah nakpi takinah Topa mah i zong ding kideihsak hi hang. Amen. Inah zaninah khangnote zanak thungetna tha om mahmah dinginah Red Bull tawh hong vak Zalian. Om na Zalian? Om lo maw? Nitak teng kihel ding hi amah pen. Nitak lam amah hun ngah zaw inah mate. Zalian tungah zong nakpi takin lungdam hang. Inah Red Bull tha tawh zan thapai thu kingen zo hi. Amen. Maikha ding zong om khin booking. Inah na piak nop uh leh ngah nawn lo, sorry mahmah hi. Maikha sawnah zong om inah yang confirm nai lo. Hi mawk inah nang bang na confirm le nang a masa hi zaw lai. Amen. Inah tua bek tham lo inah zan an zingsang thunget manteh a lim mahmah Sanpi hong vak Pa Pau te innkuan mate, Nu Cingte hong kikhawm hia Nu Cing? Ei, ka laisai nakpi takin lungdam hang ei. No a ding thu deihtak kingetsak hi. Amen. Inah gilvah sa khong, tha om sa khong a thunget pen zong nuam veve. Amen. Antang sa zong nuam veve. Amen. Khat veivei te antang a thu ngen zel ding. Gilvah sa zong thu ngen zel ding hi hang. Amen. Inah hong huansak Khawm Lian le En Mung tungah zong nakpi takin lungdam hang ei. Amen. Topa in a thatangte i sit het lo inah khangnote a ding, Topa a ding inah hong zangkhia ahih manin Topa in thupha hong piaksak hen la, a lunggulh uh zi hoihte hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Hong pia pah ta hen. Amen. On the way. Nakpi takin lungdam hang ei. Inah tukal parking hong pia Siamah Zazamte hi zong inah Pa Dongte, Hingnute hi zong inah Pa Khaite, Nu Nem Sante, nakpi takinah lungdam hi hang. Pulpit pak hoih mahmah tawh san silsial, kang silsial a hong zem, a tate tungah Topa in a nuntakna sungah hong zem silsial ta hen. Halleluiah. Hong suansak nupite zong Jesu min thupha i pai hi. Amen. Nasepkhiatnate uh thupha Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Hi in ah birthday te zong thungetsak ding om ahih manin ah tuate zong siapa in hong zom ding a, birthday min list te Sia Hau in zong group sungah hong pawt zel maw. Hih sungah na om kei khak zenzen le bang pawlpi form ah om nai lo khong hi thei maw. Bang hang hiam cih leh pawlpi form pan a hihte a kila hi mawk ahih ciang a cih tuate zong kitheisak hang ei. Hi in ah i hunte a banah pai ni in ah mate, khangnote ahi zongin ah department pan thu zaksak ding om leh tuate zong sam hi ni in ah, tua khitte thupha sanna hunah Sia Hau hi zongin ah a banban in ah a vekpi in ah a samkhawm hi ding hi hang ci in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le khangnote. Thuzaksak ding om lo maw? Om leh denteh hong ding unla. Pasian in hong ompihna, March kha, kha thum kha, nipi masa ciang cidamna hong pia hong tonpih biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Thupha tampi takte Topa'n hong pia in ah, biakinn ah paipih un sawma khatte ci-in ah tuni zong hih lai-ah 2000 val maw, Topa'n hih bangin ah khat khiat dih bekbek zong 2000 val hong pia i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Praise and worship te hong paito unla, sumdong ding a kisehte zong hong paito unla, Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah sumdong masa ding, tua khit ciangin ah i mantak ciangin ah dinsa in i vekpi in ap ding cih tua gen kik nuam hi hang. Dong un cih ciang dong ding in ah Lai Siangtho sim masa ding. A kaikhawm dingte Pa Mang Khan Sum, Pa Nang Sawm Tuang, Pa Piang Deih Khai, Piang Deih Khai, Pa Piang Deih Khai om theih kei leh Pa Lem in na ngak lai unla, mai nipi a ding zasak vet ni aw. A kaikhawm ding mai nipi ah Pa Thawng Khan Suan, Pa Gin Deih Sang, Pa Kham Lian Khual in ah hong kikhop theih kei vua leh zong no na na gen unla, Lai Siangtho mun nih, mun khat hong sim ning ei, tang nih. Amaute in haksatna a tuamtuam phukha in, nakpi takin ze-etna thuak napi-in, amaute zawng mahmah hita se leh lungdam mahmah uh ahih manin, piakna lamsangah cing thei mahmah uh hi. Amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawhzah dingin a kilawm sangin a tamzaw a piakna thu uh ka thei taktak uh hi. I Lai Siangtho simnate i tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship ten makaih zaw vo maw, kei ka aw zong tulaitak hoih pha kei in ah, na dong ta vo le in ah. Zion, semmeng in na nasep ding mi teng tungah vualvang Pasian hilh in, mihing khat zong khanghial sungah mangthang ding phal het lo hi. Mihing piangsak pa in lungdamna thupha, nuamna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen meng in. En meng mawhna, khuap nial thonginn nial sungah mi tul tampi i henin om uh. Khat beek va pai lo amau ko dingin ah. Va pai lo amau ko dingin. A suahtakna mun Topa si napi. A suahtakna mun Topa si napi. Lungdamna thupha, nuamna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen ven ni. Mi namkim pau namkimte kiangah va gen ni. Mi namkim pau namkimte kiang va gen ni. Amau itna in itna Pasian hi. Amau itna in itna Pasian. I niamsakin a bawlsate hon dingin. Niamsakin a bawlsate hon dingin. Van nunnuam piakna ding hong sisuk hi. Hong sisuk hi. Lungdamna thupha, nuamna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen. I vekpi-in ah dingto ni, Pasian zahtakna tawh na tate sawl in. Na zaw in tua thupha na sum tawh huh in manlak theih nading. Na sum tawh huh in manlak theih nading. Na lungsim teng tawh nakpi thu ngetsak in. Lungsim teng tawh nakpi thu ngetsak. Na zat khempeuh Jesu nong dinpih ding. Na zat khempeuh Jesu nong dinpih ding. Lungdamna thupha, nuamna thupha, Jesu lungdamna thupha va gen ni. Topa hong piaksa i neihsate Pasian gam zai nadingin ah i lungsim takpi tawh no zong na ap unla, dai dide in ah Pasian mainuai ah apna nei ni. Vanglian Pasian, haksatna tampi sungah, natna satna tampi sungah Topa nangmah in hong makaih in. Malaysia Topa Pasian kihen theihna, kimat theihna tampite sung panin nangma makaihna hangin Topa March kha nipi masa ciang Topa pawlpi sungah sihna manna pan hong kipelhsak in damna nong piak manin na tungah lungdam in na min kong pahtawi masa uh hi. Topa nasem na tate hong kikhawm thei lo khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na neihsate uh le na anpalte uh tawh keimah hong bia un na cihna hangin sawma khatte biakinn ah hong paipih un ci-in tuni-in ah nangma kammal om mah bangin sawma khatte biakinn ah hong paipih na tate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Mission nasepna ah khamangthang man dingin a lunggulh mahmah na tate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Anpal tuai songin citpiakna tawh nangma maipha kong zonnate uh ah Topa, aw nangmah in thupha hong piaksak inla, piakkhiatna sungah cidamna, lungnopna, suahtakna amau innkuan sungah a thakin ah Topa Pasian nangma hoihna, nangma kiang pan hong pai thupha tampi tak a sanna uh kha le piakkhiatna le sum le paite hong suaksak ngiat ta in. Topa tuni-in ah biakinn pakhing pulpit hong zem na tanu Cin Son Zam ahi zongin, na tapa Zam Sian Dong ahi zongin, na tanu Dim Sian Hing ahi zongin, na tapa Sian Khan Khai ahi zongin, na tanu Dam Suan Nemte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Hih pakhing bangin ah Topa nangma phatna sungah, pulpit sungah, biakinn sungah a kizem den na tate hong suaksak inla, a nuntaknate uh ah Topa nangma hoihna mu in, kum tampi Topa a nungta ding le nangma min a phat zo dingin na tate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Piakkhiatna khempeuh na minthanna, na vangliatna hong hisak in ci-in Jesu min suang na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam takin tu kik ni le. Shalom. Kimaitai ni ei guai. Shalom. Ngaih cihtakin a ngaih in shalom. A ngaih zaw lai-in shalom. High five na kipia suak vo. Shalom nopna mimal khat kimong tung ta hen. Halleluiah, halleluiah. I dam hiam aw guai? I tate a dam hia? I pasal a dam hia? I zi a dam hiam? I nu i pate a dam hia? I nasepna a dam hia le? I sum le paite a dam hia? Amen, amen. Khut beng kipsak ziazia ni ei guai. A dam mahmah i sum le paite piakhia ziahziah i hih manin ah, nakpi tak lungdam a piakhia ziahziah khut le bante Topa'n a piakhia tawntung khut le bante hong suaksak ta hen. The year of giving hi mawk ahih manin, Nipi ni simin i piakkhiatnate nakpi takin a thangah huaisa ing. I Topa pen hong piakhiapa Pasian ahihna hong kilangin, tuni-in i awte a kipanin ah i dianna, i lamna, inn panin a paikhawm in ah i hunte Topa i piakkhop. Tuni-in a biakinn dim zihziah in ah, a biakinn siangtho sung kaikhawm i Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Angtang i ngei Nipi ni Topa biakpiakkhop nuamsa ngaungau ing. Halleluiah. Noteng tawh Topa biakpiakkhop nuam mahmah in nuamsa ngaungau ing. Tua banah noteng mai-ah Topa kammal pulak thei lai ding ka hih manin ah, nakpi takin ah angtang ing. Tuni hong kikhawm a ta mimal khat kimai zongin ah, lai sung pan hong kikhawmte zong, kei bang pen ka lai honsa na koih den hing maw? Sabuai tungah biakpiak sung man zong lai sungah honsa in koih in, pawlpi mite kua tengin na en hiam ci-in ah ka na check zelzel a, a suak le zong thupha hong pia in ah, kua teng worship ah na om hiam ci-in ah na en zelzel ing. In ah lai sung pan hong kikhawmte zong Topa'n thupha hong pia hen la, dam lo zawngkhal a omte zongin ah, i om omna munah, nasepna munah i Topa'n a salom nopna kha thak sungah hong tungsak ta hen. Halleluiah. Khai guai, kha thak thupha dawn dingin ah dingto khawm phot dih ni ei khatvei. Khei, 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 dingto khawm ni ei. Hei, ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha i cih dan ding. Ko innkuan i cih zel dan khat mate a kibang kei zongin hong gen masa ning in ah, ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding a om loh thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, kha thupha, sathau nilhna thupha, vangliatna thuphate, kei le ka innkuan a dingin, kei le ka pawlpi a dingin, kei le ka minam le ka gam a dingin Jesu min tawh tuni-in ka muak hi ci ngiat ding. Halleluiah. I ngah dia. Hei, i siam dan nan ci ni maw? Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding a om lo thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, kha thupha, saunilhna thupha, vangliatna thuphate, kei le ka innkuan a dingin, kei le ka nam le ka gam a dingin, kei le ka pawlpi a dingin Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Amen. I siam na dek hia? Thum vei peuhmah i cih kul ding, thum vei ci leng lot ngah ta ding maw? Bang hiam cih leh tuni ci tektek ding. Halleluiah. A piau dan a hi lo, a pongman dan hi lo, tuni ngiat a lak ding hi mawk hi. Halleluiah. Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding a om lo thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, theih thupha, sim theih loh thupha, kha thupha, sathau nilhna thupha, vangliatna thuphate, kei le ka innkuan a dingin, kei le ka minam le ka gam a dingin, kei le ka pawlpi a dingin Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Amen, amen. Phamawh lo, phamawh lo. I khelh hangin a Pasian a khialkhialte i lam khawng nak tel lua hi ve. Halleluiah. Tua pa pen a bia i mawk e ciah nuam lua hi ve. Khialkhial ding cihna hi lo napi i khelh hang hong telsiam lua hi. Khat vei lai, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding a om lo thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, kha thupha, sathau nilhna thupha, vangliatna thuphate, kei le ka innkuan a dingin, kei le ka minam le ka gam a dingin, kei le ka pawlpi a dingin Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Amen, amen. Kipsak ziazia. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Na lak ziazia to thuphate Topan kipsak ngiat ta hen. March kha sawm musak ziazia ta hen. A ban a ban in hong simsak ta hen. March kha dam lo zawngkhal i om hun tampi tak i lamet bei hun zong hi kha ding. Tulaitak a dam nai lo zong om lai hi hang. Ahi zong i damna pen on the way lai hi. Halleluiah. Lawhcing a kisa lo zong tampi tak om ding. Ahi zong lawhcinna i cihte lampi a hong pai lai ahih manin March kha sung Topan i dam mahmah khang suaksak ta hen. Na makion khang suaksak ta hen. Na daupai khang suaksak ta hen. Na nopsak khang suaksak ta hen. Na cidam khang suaksak ta hen. Ama daihna na ngahna khang suaksak ta hen. Jesu min tawh i pulak ngiat hi. Lungdam mahmah i le, Topan mimal kim thupha pia hen aw, na tu kik vo le. Khathak thunget zong a pai thei teng na kipai khawm in ah, khathak thuphate kimuak khawm in ah, i pawlpi bup aitang in ah, nuam kisa mahmah in ah, Topan hong zawhpih. Zan nitak a thungetna kikhel teng ding sin vua guai, nai 6 dong a ngen giapte thupi ing sa veng aw. Kua teng, kua teng, ding vo, ding vo, angtang tangin Topa min tawh. Halleluiah, halleluiah. Ka laisai na sia lua ei. Khangno mawi mi mek numangte khawng zong pai lo maw? Na sia lua. Topa dinga pawlpi mai-ah, pawlpi kusa piunah Topa maipha hong zonsak. A neu pen pan lian pen dong Topan a maipha zongzong zo ding thupha hong piaksak ta hen. Nuam ngiat hi hang. Topa maipha zongzong om tak ciah i pawlpi pen no suakin i pulpitte tungah din nuam ngaungau in ko siate bang maih kikhia thei lo liang hi. Halleluiah. Pa Lengtong Pau no in ah i gen ding thei lo cih sangin ah i gen loh ding hi tawh hi vaw kibuai a cih dan a mate. I gen nop tam lua in ah gen loh ding khong na khenkhia mengmeng thei leng a hoih zaw ding cih dan khat hi in mate. Tua hang pen bang hang hiam cih leh Topa maipha i zonna hang hi mawk hi. Halleluiah. Thu i nget tak ciangin a zong hong suak zelzel hi kei bang pen maw. Topa na maipha zongzong ding hih biakinn hong puak uh. Hong puak lau nang mang it ngaungau. Khamangthangte a ding khitui naptui luanga pulpit pen khitui tawh sawpsawp mite hong puak in ci kai ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh tuate in thu na ngenngen leh i pawlpi ei a ngen zo lo eite pawlpawl pen no suak dingin a kimaitai mahmah ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. I Topa hehpihna thupha pen a pawlpi buppi a ding si tawh leisa a pawlpi cih manin Zesia pawlpi zong hi pah a, pawl dangdangte zong hi pah a, Khanante a kipanin ah i veng i pam a ZBCM te a kipanin ah Sungngailawng lama omte, mun tuamtuam a omte a dinga i vekpi a sisan tawh hong leisa hi hang a. Halleluiah. Tunin biakpiakna i luikhop theih loh hangin ah Jesu in a sisan tawh hong tatkhiatte, mi siangthote pen tua pen pawlpi, Khazih in a sisan tawh a leisa pawlpi kici-in a sisa omin a dam lai om hang a. Halleluiah. Jesu hong pai kik ni tak ciang dena hiah nudimin langmakaih in ah vangliatna bang hi ta, minthanna tawh hong pai kik ding ci ahi ve. Halleluiah. Hong pai kik ni ciang tua pawlpi buppi pen mivom mikangte kideidanna om loin pawl tuamtuam mi siangthote Topa in hong kaikhawm ding a, tua tak ciang a bel i vekpi a phatkhawm ziahziah ta ding hi hang. Halleluiah. In ah tuni in ah Topa min ei teng Topa in i lai mun a phatkhawm dingin ah hong koih ahih manin tunin lawm nang tawh Topa min i pahtawi khop pen nuamsa ngiat ing. Na kici unla na kinuihsan hiuhiau sin vua leh vantungah tua sang nuam zaw lai ding. Vantungah ZCA lote tawh zong phatkhawm ziahziah lai ding hi ve. Halleluiah. Pawlpi taktak pen vantung hong piang ding. Leitungah bel muh theih pawlpite a tuamtuam in ah kigen hang a mate. In ah no pawl, ko pawl i kicih hun zong om kha ve. Ai, no mi, ko mi cih zong hun om zong om kha ve. A zong tuate pen a tawmvei sung pak hi. Tawmvei sungah kimang ding. Tangtawn a kimang ding pen vom mikang om loin Jesu singlamteh ah, hei, Calvary mualah minam dang om loin nam khat a hong bawl i Topa ahihna taktak pen bang hun tak ciangin ah sin kha ding i hiam cih leh, leitung hun sia semsem dingin ah, itna hong kiam semsem dingin ah, buaina hong tam semsem dingin ah, gal khawng hong piang semsem dingin ah, hih a leitung buppi mahmah zong kihal tum ding, kizial tum dingin ah, tua khit tak ciang van thak le lei thak hong piang ding a, tua lai munah i Topa in ei a ding hong koihsak taktak tawntung a dingin i vekpi in ah mangkhawm ding hi hang. Halleluiah. Tuni a i phatpih, i pahtawipih pen leitung ciang a ding hi loin ah vantung ensa lungdam theite hi hang. Halleluiah. Vantung ensa piakhiate hi mawk ahih manin, tunin ka gen ding hong suak lo mahmah in khat hong gen lai ning. Tulaitak leitungah thu le la tuamtuam piangin, natna satna tuamtuam banah gal le sa tuamtuam hong piang a, nang le ken i tawi Lai Siangtho pen tawi nop semsem tha hong suak semsem hi. Halleluiah. Zut nop semsem tha hong suak hi. Halleluiah. Pawlkhatte hong zahpih phial zongin ah, leitungin ah teci hong pangpang ding a, lei le van a mangthang zongin hih ka kammal sut khat nangawn mangthang lo ding a cipa, tunin i khut sungah tua Lai Siangtho a om ding thupi hi. Halleluiah. I up pen tua Lai Siangtho a hi ding thupi a, i lungtang sungah tua Lai Siangtho a kigelh ding a thupi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ei pawlpawl pen na khong cawngia siam khol lo pawl hi vek. Kei bang pen cawngia thei khol lo. Ahi zongin ah hih Pasian kammal pen bangten cawngia ding hiam cihleh, leitung thupiangten tua na uppa, hai dedek liangah maipha zongin ah piakhia in, mission-te piakhia in, sawma khatte pia in, khamangthangte ading ci-in ah itpipi mah in. Halleluiah. Phaltakin hi se ve dai ve. Itpipi in phaltakin na piakkhiatte. Halleluiah. Topan zong a it mahmah hi ve, nong piak. A yang phaltakin nong pia hi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Pasian a tapa khat neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi ci. Jesu pen Pasian in it mahmah napi-in a yang phaltakin hong pia hi. Halleluiah. Tuni a i sumpi piak, 10 lai, 20 lai, 50 lai, 100 laite it mahmah nga. Ahi zong Topa min tawh phaltak a i piak hi mawk hi. Halleluiah. Mission sumte, talent mette phaltakin itpipi in, bang hang itpipi ci ka hiam cihleh, manpha sa hi ve. Tua teng tawh van khat lei leng tua kizo ding ci-in it hi hang. Ahi zong Topa ading ahih manin ah phaltakin piakhia hi hang. Halleluiah. Na piakkhiatnate bangin teci hong pangpang ding hiam cihleh, kim le pam a thupiangten a piakkhiat takna teci hong pangpangsak ding hi ta hi. Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Leitung thupiang pen eite i khaktan zawh ding hi lo a, Topa kammal pen hun piangsa khempeuh a kiatna hi a, tu laitak thupiang teng zong om a, hong piang lai ding thute om a, tawntung a ding zong kiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i piakkhiat i sepkhiatnate a piaktak, a septak, a ottak, a daihpihtak, nunga Mangpu lasak dana a zumpihtak, a minsiatpihtak ahihna pen tunin thanem vet ken. Na kim na pam a thupiangten teci hong pangpang ding a, na sungah Topan nosuahna, na muhte tungtawnin, na zakte tungtawnin, halleluiah, na sim thupiangte tungtawnin Topan mat khat sungah nosuahna hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Tua dingin Topan mal khat kim thupha hong pia ta hen. Kei tua thupiangte khong lam khat pan ka ngaihsut tak ciang ka thanemin, ahi zongin ah Topa muh danin ah ka muh sawm tak ciang, Topa i et dan thu khatpeuh a pian tak ciangin ah tu laitak bang hileh mipilte, ei pawlpi sung mah thupiang khat om hileh, Sia Lian Bon bangci-in a ngaihsun tam, Sia David in bangci-in a ngaihsun tam, Sia Haute, Sia Thangtate, Sia Mah Cingnute in, upa makaite, Pa Khampute, Pa Paute, Pa Lemte, Sia Piangte in bangci-in a ngaihsun uh tam ahi zong mate, kingaihsun kha ding hi. Leitungah thu hong pian tak ciangin ah zong koi ci-in a ngaihsun uh tam, USA kumpipa in Donald Trump bangci bangin a mu tam tua thupiangte khawng, Biden bangci gen a le, NATO ten bangci gen a le, UN ten bang thu gen a le, mate, kiseuansa mahmah in news ah tuate kingak in ah i sim ding kal bang kingak lah mahmah hi. Ahi hang tuni-in ah kong gen nuam hi. Bang thu bang la piang zongin, denai lasakna om mah bangin a kipatna le a tawpna i ci hia leh, a patna le a tawpna vanglianpa khut sungah om hi. Halleluiah. Amah pen Alpha le Omega hi a, kipatna le tawpna nei lo pa hi. Kumpite kumpi hi a, topate Topa hi hi. Ki-itna kilemna kumpipa hi hi. Aman pen hun khempeuh ama khut sungah koih ahih manin, aman bangci-in a ngaihsun tam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Halleluiah. Bang thu bang la hong piang ta leh i Topan, i Topa suhdawng pan, i Topa miatman tawh, i Topa etna kiu khat pana i et theih ding, i muh theih ding nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin hih March kha sungah pen Topan na muhdan hong laih ta hen. Topan ama miatman hong thuahsak ta hen. Topan ama muh bangin hong musak ta hen. Topan ama ngaihsut bang ngaihsunsak ta hen. I Topa miatman pen hoih mahmah ahih manin, i vekpi a Jesu Khazih a mai-ah koih in ah, tua pi tawh hong et phei tak ciangah hoih mahmah hong muh mah bangah, leitung thupiangte zong aman ama muh bangin na mu lel ahi ve. Topa et dana, Topa muh banga i muh theih tak ciang i tawldamin, halleluiah, i maitai zo in, i mate kinawt zo in ah, i mailam ding kikihta lo hi. March kha sung ah Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Ute naute, hih Lai Siangtho i simsim zong tua teng mah ding i lunggulhna hi lo hia leh. Halleluiah. Halleluiah. Khawmlian bang thum vei ka man khin ci ei ve, khawmlian koi om nei a. Topan thupha hong pia hen, oh, khutbetna pia ziahziah ni ei guai, lungdampihna. Topan thupha hong pia hen. Uatthu bu 10 i sim khitsa in Lai Siangtho bu thum vei man pen manpha zaw dingin ka lamen hi. Halleluiah. Korea ka episode 250 bang i man khit sangin a thupi zaw dingin ka lamen hi. Halleluiah. Episode i cih pen a khan i cih pen mate. Korea ka khan khat a pai tit, a pai hnit, a pai tung. Mate, myo ci lian pen la heh simsim a, yang la lawm mahmah. Ngaklah mahmah. A hang bang, en ngun lua cihna ahi ve leh. Khatvei khawng a en pakte suai zo lo ahi ve. TV kikhak ngam lel. Pai khat en suai semsem, pai nih en suai semsem, pai thum en khawl thei nawn lo. An nek ding phawk nawn lo. Korea ka suah nak le an bel ah, an tangkhah, en man nawn lo, na sial min, cih khawng mate. Korea ka khawng hanga. Bang hang, en ngun lua ahih tak cianga suai lua hi mawk ahi ve. Pasian kammal zong bang hanga suai thei lo. Bang hanga hong hup thei lo hin. Bang hanga bamiton piang. Sim ngei lo lua hi zaw ahi ve. Sim ngun lua bamiton a piang hi lo zaw inah. Sim ngei lo lua ahih tak ciang bamiton hi zaw hi. Topan telsiamsak ta hen. Lawmpan kha, tun kha nih kha bek hi pana thum vei zo. Tukum suaina khawmlian. Aina leh. Aw, hi lo maw? Na sim toto mate. Thupi ei, thupi ei, Topan thupha hong pia hen o. Hi inah, Pasian kammal i cih pen, ute naute dena i cih mah bang inah, i simsim ding thupi mahmah a, tua sa thupi zaw lai khat om inah, i lot ngah ding thupi mahmah hi. I lot ngah ding sangin a thupi zaw lai khat om a, naupangte bang lot ngah ding na bia maw hiah. I lot ngah sa thupi zaw lai khat om a, i nuntakpih ding thupi zaw lai hi. Halleluiah. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Khatvei March kha sunga dingin Pasian kammal khut bengin a muak ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Topan no suaksak ngiat ta hen. A sim nawn lo kha khawl kik kha i om le zong Topan hong kipansak kik ta hen. Halleluiah. Zekai ci om ngei lo, laplah ci om ngei lo. Cihte khawng en tua munah la suk pah lian ding ei a ding a maw. Zekai ta na sim nawn lo, sim nawn dah vet ning na cih le pen kum pei suak lian ding e. Na sim loh khak zenzen le zong i Topa pen zekai ci om ngei lo, laplah ci om ngei lo hi ve. Tuni kipan kik ding hi ngiat. I Topa a pen tua dan maw. Inah, i khak loh tampi tak om kha dei, tuni kipan kik ding. Inah, tua teng tuni thu masa. Halleluiah. March kha sungah thupha i muak kawmin maw. Inah, natna zong tu laitakin a nei tampi tak om. Ei lo zong mate. Ahi zong inah, hih natna pen hong lengna pak hi. Halleluiah. Hih natna pen hong hawh pak hi. Lau ken. Amen. Kei bangin a nat gual ci kai ve. Min zakhial a thongkiat nading ahi phial le zong, tua kam lian tawh kemai ning inah, nat gual. Nat gual hi tua maw, nat gual. Tua natna pawm a pekpekin tua dan natna zong tam lo khin ta ka cih ciang, tua cih tak cianga na lau loh nadia tha kong piak hi inah, kidawm lo a ut dut ut dana om ding ci bel tha hong pia keng maw. Ahi zongin na lau loh nadinga amah kong khan theih penpen inah, tua natna hong pawm a nang dam sinsen mah maw. Buk khuvei ngei lo maw, na naptui ngei lo maw, na cisa ngei lo maw, na sungpai ngei lo maw. Tua hi tak ciang lau ken hong ci nuam kai ve. Halleluiah. Na nei kei lau lo ci ngiat ni, khat, nih, thum. Lau lo. Kua hangin? Jesu hangin. Topan phatawh na khempeuh tang ta hen. Hei, Topa kepna pen ei bitna hi. Laisak tak cianga mite bel muan ding sangin i cih khawng a, i pasa teng peuh i mitkha khawng mu dandan kha thei dih ve. I pawlpi makai teng khawng bang hang hiam cih kinai lo liang i cianga, khat veivei pen siavuante khawng i muh theih ding thupi ahi ve. Halleluiah. Zato khawng i muh theih ding thupi ahi ve. Sikhan khawng i muh theih ding thupi mahmah. Mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi mi liante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kicing, nuntakna ciktui zong phul. Jesu muan in muang lecin gualzo in na daupai ding. Khatvei lai, mite bel, mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi mi liante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kicing, nuntakna ciktui zong phul. Jesu nei in muang lecin gualzo in na daupai ding. Amen. Jesu nei in muang lecin gualzo in na daupai ding ci ahi ve. Halleluiah. I daupai theih nading pen Jesu muanna sung khawng ah na kiselsim hi. I cidam nading pen Jesu muanna sungah na kiselsim khinta. Halleluiah. Tua hi tak ciang tuni thulu ding pen Jesu in zo khinta hi. Halleluiah. Jesu in zo khinta hi tak ciangah a lel, a lel, ama ading nangawn a pualahte tung khawng ah kinga lo ding in ah, a zo khinpa tawh kinga ding hi hang. Halleluiah. Ama natna zong a pualah ahi ve, ken zong ka natna pualah, ka lungkhamna pualah. Mi tungah kinga lo ding i cih tak ciangin ah, mite limlim a ku lo ding, muang lo ding cihna hi lo zaw in ah, Jesu kumpi muang ding cih gennopna hi zaw hi. Halleluiah. Ute naute, tuni tukha in ah ko innkuan bel kat zong nei kei ung e, gamthumna cih khawng ko tawh kisai kha kei e ci-in ah lamet bei om kha hiam? Damna cih pen ko innkuan khatna na khat hong dam in ah na kik leuleu in ah ko adingin ah damna cih pen tukha mahmah mu thei kei ung ci-a lauthawng a lamet bei khawng i om kha hiam? Sipuai i zonna ah mite lawhcing semsem, daupai semsem, sawma khat tampi semsem, i bulletin khawng na et tak ciangah, oi, a bang ci dan hi tam aw, kua ding cih khawng in ah na thanem kha in ah a lehlam khawng na la kha hiam? Topa'n tuni in ah a man lam in ah la ding thupha hong pia ta hen. Pilna siamna zongte, kei upa lua ta, Mangpau siam zo nawn kei ning. Ko sang inn tungah Mangpau na kithanthawn zel in maw, hiah sang sia teng tawh pai vo le zang ni ei ci kei in ah, tua khit tak ciang kam khat khawng za ding ciang mangngilh zel e. In ah, Mali pau zong i khan i tawna i theih ngei lo khat tun siam hi ve. I pai nopna la gam thumna, Aussie pai leng Mangpau kizang, USA pai leng Mangpau kizang. Mangpau kizat lohna mun nangawn pai leng a siam lote nangawn Mangpau kipau nuam ding hi ve. Bang hiam cih leh Mangpau midangte na thei pen ahih cianga. Tua hi tak ciang Mangpau promote ni, i biakinn ah, i sang in ah Mangpau zang ding hi hang ci-in ah. Kei pilna siamna zon nadingin ah upa lua ta ing, hun nawn kei ci-in ah lamet bei na om kha hiam? Ahih kei leh piangthak thei lo. Tuni tan ciang kei mite pianthak tak hang ka pianthak theih lohpi, ka sungah khamuanna gupngah ka kitel theih lohpi a ci kha i om kha hiam? Jesu in zo khin ta hi. Halleluiah. Jesu in singlamteh tawh zo khin ta hi. Topa'n March kha sungah tua Jesu zawhna sungah hong tonpih ta hen. Halleluiah. Leitung gualzawhnate bel tomneu sung bek kimangin i Topa gualzawhna sungah eite lamah Jesu hong pang ding i deih leh, ei lamah hong pang leh hong pan loh lam i tel hun tampi tak hong om kha ding. Jesu lamah pang ziau ding. Halleluiah. Jesu lamah i pan den nak leh gualzo in na daupai ding hi mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Guallel ci om ngei lo Topa adingin. Khat veivei ei deihna lamah Pasian kammal zong ei ut dan kila thei in, kikai thei in ah, a Jesu mahmah zong ei lamah hong pang dingin ah kimawkkaih thei hi. A thupi zaw ah Pasian kammal ei deih dan kai lo zaw in, a kammal deih dan i nuntak ding thupi zaw hi. Halleluiah. Tua mah bangin a kammal neipa Jesu pen ei deihna kai lo in, ama deihna i pai ding thupi zaw hi. Halleluiah. Topa'n hong telsiamsak ta hen. I sumzon i paizonna ei deihna pa Topa'n deih lel inteh ci-a guangsuk, excuse bawl sangin, hih ka sumbawl ka paibawlna Topa nangma deihdan ahi takpi mah hiam? Tuni-a ka kalsuan nading Topa nangma deihna ahi mah hiam? Hih ka nekzon nading pen Topa nangma nong deihna om mah hiam ci-in na vai khempeuh bangci Lai Siangtho in Topa ap in. Amah muang in bangci, aman hong sem ding hi. Na ap ngam loh vaite semdah in. Topa tungah, Topa ken tuni hih vai nei ci-in Topa maipha zonga, Topa tawh na pulak ngam loh om leh sem lo pah lian ding. Tua pen ei a diaka Topa deihna ci a good discernment i cih mate, kha khentel theihna. Topa deihna maw, Topa deihna lo, koi teng pan pai ci a tel lote a ding a baih mahmah phiatlan khat hi a. Tu zingsang Topa mai-ah thu ngen a kia banga, Topa hih lamah pai ning ei, tunin hih sem ning ei, ei sumbawl ning ei, hih zuak ning ei, hih sem ning ei ci-a Topa mai-ah na lui ngam lo om leh khawlpah lian ding hi teh. Halleluiah. March kha sunga ding a kigengen hi hang. Topan thupha hong pia ta hen. Khamtheih guihtheih zu le sa khawng a dawnte hong pawk a, ei le ei ki-excuse thei ve. Te phiauphiau lel a, ei hang Pasian thu hong kikum buakbuak lel. Kei bang khat vei ka gospel paina tua dan tuak ngei Khamtungah. Khawl phot o, kikum nawn dah ni ei, ci ka hi ve. A tua pen Satan a cipah hi lo napi in ah, a tua in ah Pasian thugenna a nawngkaisak zo lo liang pen tawmvei thung lungngai phot kul ding hi ci ka hi ve. Facebook sungah pawlkhat ten zu dawn in ah lungdam ko mawk uh ei maw. Siam nuih kheltat mahmah, kuate hiam tel lian khang in ah. Ang tuni in hong gen nuam ing. Ei e leh, Topa hih ka cigarette tep ding hong pia na hih man lungdam mahmah, tuni nidang a pek thum man pek ka tep zawh pen tuni 13 man hong tepsak zo na hih man a ci kuamah om lo dingin ka lamen hi. Halleluiah. Ai ang lungdam na ko thei takpi leh la tep lecin hong ci nuam ka hi ve. Topa, tuni nidang a khai ni ka vaikhak khak Kawlgam pek pan tung thei mahmah lo. I pawisate zong kai lua, ngak lah lua, ling kei ta, duh lua ta. Ka lunggulh mahmah tuni nong piak pen lungdam mahmah ing koi. A muam zong muam kei ni, a si nong suk ni, a liak suk ni ci-in ah lungdam a ko ngam i om diam? I om lungdam i ko thei kia le pen bel Topa deihna hi lo hi. A muam zenzen i om le na kisuang vet ken, Jesu in zo khin ta hi ci hong gen nuam lua hi. Halleluiah. Na zawh nop le nang a dia hong zawhsak khin a om ahih manin ah zo ding hi teh. Halleluiah. Bia khawng zu bel phamawh kei, zu bel kidek mah hang bia ciang phamawh kei e. Mate, phamawh kei cih tawh kiak ki om thei hi. Ahi zongin ah Topa tunin ka innkuan buppi uh a, ka an nek ma un sa kawng dingin ah hih bia a bungsaute nong piak man lungdam mahmah ung. Mate, nuam mahmah hangin ah, ei, Zozo nu nang lungdam ko dih o le cih ding baih lo ding ahi ve mate. Tua na cih theih kei le bang hi pah lian, Topa kha hi lo cih Topa in hong telsak ta hen. Halleluiah. Khatvei khutbetna tawh kipsak ziazia nei guai. Khatvei mihingte ei le ei ki-excuse thei hi hang ei. Pasian kammal dingin a ka ci a ei le a la thei. A tumsukin bangmah mawhna piangsak kei e, a pusuak hi e, cih hong om thei ve maw? Tua tak ciah ei le ei zong ki-excuse in a zong suakta takpi thei lai ve. Pasian kammal hong lakhial vang lak leng a ci lel mah ve. Cih hong mate, suakta mahmah lel ei bel a i man loh lam kithei lo. Tuni in ah tua bangin ah a lam a pial kha zenzen khawng i om le zong Topan lam man ahih teh amah, kei pen lampi man ka hi hi ci ahih teh ama lampi lamah March kha sung tunpih ngiat ding hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah a dangdang a tuamtuamte zong mate, tua ka kampau ding, tua phone tawh ka hopih ding pen zuau genna i cih, thuman lo i cihte khawng zong mate, phone tawh mi tawh phone na kiho ciang kiap masa in ci zel ka hi maw, nidangin ah kiap thu ngen, Topa kei tua tawh kiho ta ding, saupi zong a kul hi lo. Topa tuni in ah tua tawh Nu Niang tawh kiho ta ning ei, ka kam ka muk teng cing o tu, ci-in ah kiap. Mate, na gen ding na gimsa khawng om kha ding ahi ve. Tua na gen ding na gimsa pen na vai khempeuh Topa tungah ap in. Halleluiah. Amah muangin hong sem ding, na ap ngam vai ahi na, tua na phone na let ding pen. Kha khat kha nih bang ka ngak hi in ah, phone set ding ci-a ka ngakngak khawng zong om kha mai thei. Gentehna in numei nupite bang hi leh suahkhek ding. Tua khawng mai maw, ko khualam mah kisuah ci sen mate. A heh mahmahna pen suahkhia. I suahkhiat nading mun pen hih lai hi. Halleluiah. Hih lai suang sung khia ziahziah ding. A kul le a kha khawng tawh a kikha kiboxing a cihte khawng uh e. Kilawn phei ziahziah hih lamah ten. Hecei, hecei, ci hih lamah ten. Hecei ci kik mate. Tua sung khawng Topan na pasak thei mai ahi ve. Tua hi lo a mun dangah i sunkhiat ziahziah tak cianga, i butkhiat tak cianga, en zong mangngilh thei. Ei zong suakta zong suakta mai thei. A zate a ding zong na hoih nawn lo. Na gen sawn lai le na hoih lo semsem. Tua hi tak cianga keh thei. Mate, tua hi man i sunkhiat ziahziah nading pen hih lai mun hi ta hen. Halleluiah. I khasiatna, i thangpaihna khawng zong, mi muhdah khawng om le zong, ama tungah gen leng lah nuam het lo ding ahih teh midang tung gensak lo ding. Halleluiah. March kha sunga i laklak thuphate a kip nadinga nang innkuan sung tektekah, nang kiang tektekah hong tun nading hong genpihpih ka hi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh lala na piang in ah ceuhsa na kipelh thei ahih tak cianga a kipelh ngiat loh nadingin nang nasepna mun tektekah hong tunsuak nadinga kam kidop zawhna, kamkip zawhna cihte khong kha thusim ah nakpi tak thupi hi. I thuphate i tan theihna, i kam a i pulak khiatna hangin nuntakna kingah a, i kam a i pulak khiat bangin a piangte ut le san, ut le san loh ci maw? Lai Siangtho in bang ci? San loh phamawh ci. Halleluiah. San loh phamawh ahih leh a hoih lo pulak lak dan leng hi pah lo diam? Halleluiah. San loh phamawh ci ve, a hoih bekbek pulak le a hoih bekbek tung ding hi pah hi ve. Topan thupha hong pia ta hen. A hoih bekbek a pulak ding na kam Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka nungzui vo, ka kam aw. A hoih bekbek pulak lak o. Ka kam aw. A hoih bekbek pulak lak o maw. Kei mahmah nong khualna in. Bang hang hiam cih leh hih pulak pen hih na san loh phamawh ci ven. A hoih lo na pulak tak ciang ken a hoih lo sang thei. A hoih na pulak tak ciang ka lungdam lua. Halleluiah. Tua ahih tak cianga thupha pulak lak ding. Amen. Tua i cih tak cianga thupha bek lian hong pai ding, leitung mitmuh pan cih hi khin lo ahi ve leh. Topa sudawng pan i et theih nak leh thupha i cih pen i natna zong thupha suak thei hi. Halleluiah. Ka thum ka taunate bang ci ei ta, lamna tawh nong heisak a, dahna lim ahi ka puanampite bang ci? Bang ci ei ta? A lawn ngah om lo maw? A lawn ngah om hia? Topa ka Pasian aw, nangma tungah lungdamna kong koh tawntung theih nadingin ka lungsim, sorry, ka lungsim in nang hong phat theih nading a dai om mawk loh nadingin ka thumna le ka taunate lamna tawh nong heisak a, dahna lim ahi ka puanampite hong suahkhiatsakin nuamna nong guan hi ci. Halleluiah. Dahna lim ahi na puanampite kuan hong suahkhiatsak ci Lai Siangtho in? Pasian in hong suahkhiatsak. Halleluiah. En kisuahkhia zo lo. Suahkhia nuam ta leng tua pen in na liah zo den kei ei suahkhiat pen. A hiang Topa in hong suahkhiatsak tak ciang a guak bekin koih lo in a bang tawh hong behlap ci ei ta? Bang tawh hong behlap ci ei ta? Nuamna na hong guan hi. I Topa pen i dahnate hong lakkhiatsak, natna nuamna hong behlap nuam lua i tak cianga i lungsim a dai om mawk loh nadinga khat veivei natna khong hong tung thei hi ding hi ei. Lawhsapna khong hong tung thei kha ding hi ei. I Lai Siangtho sawm hi ven. Nungkha kha thaka i gen pen pawl a lehlama sang vanglak na om uh leh i senior pastor pan natna bekbek pulpit tung pan gen mawk ai ciang natna hong pai hi ve ci kha thei na hi ve. Tua dana na zak le bilman lo hi pah ding hi. Topan bilman hong pia ta hen. Pasian kammal ahih man Late nam a 119, tang 70 le tang 1na ah, nangma ngeina kipte ka sin theih nadingin gimna ka thuak pen hoih mahmah hi. Halleluiah. Topa ngeina kip sin lopi-a i vakvak i paipai pen Topan a hawmpi-a pai tawh kibangsa. Engine hoih lopi-a ko ka cycle engine te 110 ahih tak cianga ka tuan khong hong sawt pian tak ciang pen 125, 135 hong le nuam tak vak ci hong thei pan se kai ve ua. A yang ka tuan man pen engine khat peuhpeuh pen kilungkim lel ahi ve. Ahi na le ka nak kim a dei ci ko sia teng bang kikum kei. Nak kim a dei, a mel la hoih si ci kei kai ve ua. A yang ka tuantuan uh taktak cianga 125 ahi kia le 135 bang hang engine pen a dan thei lo ta. Halleluiah. Topa ngeina kipte i sin toh ding pen 125, 135, 110 panin a mate. Pastor khawng bang hileh 180, 220 ci maw, India cycle te bang khangnote a zang ngun loten. Tua 125 tawm lua, 120, 200 ahi zong mate. Gen to ahi ve. Topa sungah ute naute, Topa in ama zia, ama ngeina kip i sin ding khawng deih luai tak cianga khat veivei om hithiat leng kisin thei lo khat hi. Poi mahmah hi ve tua pen. Kikhangto thei lo. Gentehna khat a kigen ka zak. Lai-a ka sim ci zaw lai ni, Kawl lai-a ka sim khak khat, no zong sim khak khat ni uh cinah hong gen pak leng. Ngasa gol mahmah khat pen ni khat inah tui hong khang inah ci, tuipi khang ahih tak cianga hong kipekpek le tui nin ahih tak cianga amah zong patau sim inah a tui, ama tha tawh zong hi kawm, a tuipi i a hotna tungtawnin a tui kilok i tha tungtawna a pualam hong nehneh, hong nehneh ci. A Amah lah kitomtom kawm, a tuipi in lah a pualam puakpuak kawm, a tawpna ah sehtak hong tung in ah, tui lah hong kiam kik ta ahih manin ah, cimawh mahmah in ah hong nak leklek hi ci. Ngasa in ah bang ngaihsun hiam cih leh, ngasa bel a pau thei sam ken maw. Amah uat thu dan a kia daih cia tua dan kong gen hi. Ngasa in bang ngaihsun hiam cih leh tua ngasapi in ah, ka laisai gim lel tak ing, ka kipekpek hangin lah kipek zo kei mawk ing in ah, tui tung zo kik kei mawk in ah, bangbang hi leh ka si zong phamawh nawn kei, a songpi lel ning, ci in ah a mitsi in ah lum dildian om hi ci. Tua laitak pen miksi honpi hong pai in, miksi honpite a tungah hong kah in ah, a mit pan a pet tawh, a nak bang ci phial leng mate. Ngasa nak na thei uh hia? Amah uat thu a te a dan ahite maw. A bil khawng pan a pet tawh, a pum pan a pet tawh, a tuamtuam pan miksite in pet zihziah. Amah pen ka ua si lel ta ning ei, kilungkim mahmah ing, ka si zongin kicinat mahmah lel ta ing ci, amah le amah pen ama lungkimna tua a lum hithiat lai pen, miksi tampi pai semsem, i neu la tanak hoi sikkhak ciang thei dih bang mate. Tanak sikkhak thei hat lo, suak lu khawng lo hithiat, nuamsa mahmah. Pau baba, la khawng sakawm baba, ne hithiat mate. Tanak khawng pe, ei, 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 cia tawn valval lian hi ve mate. Tua dan mahmah zong tanak khawng, miksi khawng in a peh tak cianga, lawmte in amau an dinga zat sawm ta tak cianga, ngasa in bang ngaihsun hiam cih leh, ka laisai na peuhmah ve. Kei a si dinga a lum hithiat, lawmte an ding ua tawmtawm a ka sa khawng eukhiat sawm dan maw le ci-in ah, amah zong hi thei kei ci-in, na sa lua ahih manin ah, dena a kitom sangin ah, nasa ta deihtak hong kitom kik a leh, tui sungah hong tung kik hi ci. Hong nungta kik hi ci ahi ve. Haksatna i thuak tak ciang, tua teng zong hoih khin mahmah zong ci kha mai ding. A neu penna, tu-in a nihna na leuleu, a thumna in zom lailai bang ci le, leitung pan ninhuai lua. Ahi zongin i kam pan i pulak hun om kha thei mai. A nu dam lo, tu-in a pa dam lo leuleu bang ci kei mawk ding. Mate, leitung lam pan thum ding hi leng, a thum siam lo pente zong i tuah taktak ciang thum kisiam lel ahi ve maw. Kineih khem i nawn lo ahih tak cianga, ahi teng gen toh ding ahih tak cianga, nasep zongzong ko India khat vei, kha khat sung sitset nasep ka zon le ngah lo ngei kai ve. Tua dopau saya, dopau saya samsau zilzial, fong bawlbawl, hau lian, hau lian tawh zong ni thum khawng zong khawm man maw tua sungin. Hi na hau lian bang tawh kawngta khempeuh a pai, kalasaite thei dih viang mate. Hih kawngah kalasaite va pai lecin uh, va pai in ah, kawngta va dak in ah, nasep ding na nei uh hia? Hi den kei, nak nop lo ven, lawm nang na masa dia, kei tuni masa ni ngei leh phamawh kei leh. Pai in ah, lawmte an sai an ne ding khawng sa, sabuai awng lai, mai awng lai, ci-in ah, ei tak ciangah, nasep ding na nei uh hia? Hi den. Bang ut ci. A hih thei leh uaita khawng. Ai, ko kiangah, ko kiangah khilinna bek om. Hi lian ai. Nasep dang om khol lo. Hi na. Sia Khual Tawng i zi. Mate Sia Khual Tawng zi u pen ka lawm hoih mahmah khat hi na. Amah tawh zong leuleu. Amah tawh ka zon uh bel a sen sang zaw deuh. Aman Shillong pana tan 10 le tan 2 ong let mat nei cianga, lawm, kei zong interview lut namte pawl nasep zon ding le nang a dan nung phal mai kul lo ding maw? Computer siamte min laihsak mai in ah, a mark sheet teng bel kibang lel hen la hi leh ci. Tan 10 ong let mat, tan 10 le tan 2 ong let mat tawh ka nih vua. Resume kici seven mah biodata. Pua lenlen, style mahmah zazen. Necktie bulh sitset, zingsang kizem sitset den. Pai lanlan den. Talent sa sim. Koite nasep teng kicawng hiam ci a leihsa tawh va pai ngiat. HR te om hiam ci a va lut zel in ah. Ei quality le amau hong deihna na kituak lo zel. Amau bel hong deihtang interview tak cianga hong deihna na niam mahmah mate. Ban taka pai, nitak tak cianga thanem dikdeksa inn lam zuan zel. Kha khat sung bang tua bangin, India kha khat kha sum bei sitset, India 6000 bei sitset in ah, a lamet bei mahmah. In ah, a yang ni khat interview ding khat om eng kici tak cianga ka nih vua ka va pai uh leh, siam ci mang ta ding lawm tun pen. Siam kei ta leng siam ci lian ding. Ci leh bang hiam ci leh pai ngun lo tai tak cianga interview na ten hong dong ziahziah, ama ut teng hong dong. Pawlkhat ten Sri Lanka gam thu gen sin khong ci ziau e. Peuhmah ta zen. Sri Lanka gam om lam zong ka thei a le ci khong phial mate. Kigamla peuhmah mate ngaihsutna tawh. Hi na. Ni khat lut, Tua tengah na kum bangzah kum gen. Computer basic na siam hiam? Siam. Hi pa lian si. Computer a mek ngei peuhmah lo. Typing, na typing skill bangzah? Typing bel manlang lo keng a, siam veng e. Khut kong tawh ci. Phone call hi leh na hih thei dia? Ngah lua, call thei lo ding. Hi lian ahi ve. Night shift hi leh na kizo dia? Zo lua. Ko nai thum thon, nai li li dong a ihmu ngei lote hi ung. Ci pa lian. Tua leh day shift hi leh na zo dia? Day shift pen bel phone pha lo. Computer pan a lakhia ding, copy paste ding, hua lam a khak phei ding. Tua hi tak ciang kawng na mahmah. Ci mah zel. Ka lai sai, ko an sai a taitaite na tua tuni hi thiat pen ngap lua. Hi pa lian ahi ve. Ka nasep uh laih nuam. Tua tak ciang hong zang in a kha khat sung sem. A ka cih nopna in a, kha khat bang taktak nasep i zon khawng tak ciangin, kuaman thu hong hilh lohsa in ei le ei thu kilelh ta. I seikuyen tam lua ta, i ngaihsut tam lua ta. I sin ngei loh, i ngaihsut ngei loh thu tampi tak i sungah hong om in, mi hehpih theih dan hong kinei ta zen hi, lamdang peuhmah. Tua pai kawmkawm sa man khut dodongte hong kihehpih thei ta mawk ahi ve. Halleluiah. A cimawh le a cimawh khong Topan kihehpihsak thei ahi ve. Halleluiah. I thuakna hong tam tak ciang ute naute, tuni-in ka gen nop luat March kha sungah i gente, nung kha i thuaknate khempeuh Topan mi man nei, mi manpha i suahna Topan hong suaksak ta hen. Topa zia le Topa dan i cih pen hau mahmah napi-in man nei lo hi lo zaw in ah, neih zahzah tawh man nei pen Topa dan hi zaw hi. Halleluiah. Pil mahmah napi-in kiphasak, a pilna min noptuampi lo cih pen leitung dan hi a, ahi zong a pilna zahzah mite noptuampi thupha suak cih pen Topa ngeina dan, Topa dan hi mawk hi. Halleluiah. I neih zahzah ding a, Sia David in zong thungetna hong gen a, a dam lo khempeuhte a ding a ei teng dam ih man thu ngetsak thei. Halleluiah. I damna pen kuate a ding thupha suak ding? A dam lote a ding March kha sungah Topan thupha hong suaksak ta hen. Tuni a nang mehlim anlim na nek zawhna pen mehlim anlim a ne zo lote a ding Topan thupha a suak ding a, nang pen hong koih ahi ve. Topan minthanna ngah ta hen. I hauhna pen kua ding? A nei lote a ding. I pilna pen a haite a ding. Inn tungah lai i hilh lai-a, nidang a hiah sia dangtate tawh lai hilh. Pasal no khat mate, gen hak lua mahmah hi ve. I Mangkang siamah nun complain zel thei ahi ve. Kei zong amah le kei bek ka om lian tak cianga a thuk taka na gen zel ka hi ve. Ahi a pa pen lai kihilh thei lo. Ahih kei leh aman ngai nuam lo. Ahih kei leh class dangte nawngkaisak hi, hong ci thei zel in a, ken bang ci ka hiam cih leh, bangbang ahi zongin ah siamah aw, sister aw, ko mite, ko gam mite pen pilna background nei lo, sangkah lopi khawng a zong hih tengah golta i taktak kitusak mawkmawk hon khat om kha ding hi. Bangbang ahi zong na thuak zo in, ei sangsiate definition hoihtakin hong kipiasak ding hi leh, sangsia cih tak ciang a hilh i teh a thei lote a hilh ding hi lo hi hiam? Hih pa nong pilsak zawh leh nang pen sangsia hoih mahmah ci-a hong kiciamteh ding hi lo hiam ci-a gen giap ka hi ve. Amah bel numei ahi hang ei sang zong sang zaw, a nak khawng a kui ngingei khat in mate. Ina, a leitung thu tawh zahtak khia lo ding, nang refugee khat leltang ci kha ding ahi ve maw? Ang ken khat vei na gen giap ka hi ve. Sangsia i khiatna taktak nang teacher taktak ut a volunteer a hong pai na hih leh, hih pa hoih tang hilh thei lecin bangzah taka ko na lungdam ding mate ka na ci hi. Ka cihnopna ute naute, i pilna pen a pil lote etneu nading hi zenzen lo a, a haite simmawh nading hi lo a, a pil lote pilsak nading, a haite huhna panpih nading Topan hong piak hi. Halleluiah. Tua hang Isaiah sung nang pen a sia lai a bawl phak kik ding mite in hong ci ngiat ding ci ahi ve. Halleluiah. March kha sungah Topan tua min thak tawh nang hong sam ngiat ta hen. Lungkham mite hehnemnu ahi ve. A dakam mite hehnemnu ahi ve. A kitawng mite kilemsak pa ahi ve. Halleluiah. Tua pen Topa ngeina kipte ahi mawk hi. Tua bangte i sin theih nadinga pen Late lai-at pan haksatna ka thuak, natna ka thuak, gilkial dangtakna ka thuak khak pen kei a dingin hoih mahmah hi. Bang hang hiam cih leh nangma ngeina kipte ka sinna ahi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Ahi zongin khat veivei tua bang sin kul sese lo in zong a sin thei i hih ding nakpi tak thupi hi. Amen. Tua ahih man tuni-in ah ei zong i kha thahat mahmah ahih leh, khami mahmah ahih leh a khami lote a ding thupha i suah nading hi pah lian hi. Halleluiah. Jesu itna dim taka ngah ahih leh Jesu itna a tel lo biakinn pai ta leh a ning ngaungau. Worship sawt lua, ka gilpi in zo mahmah kei, ka khe kham lua, hong la kikkik kei un a cite adingin Topa'n thupha hong suaksak nuam ahi ve. Halleluiah. Topa'n hong telsiamsak ta hen. A man ahi ve tuate, a man ahi ve. Tua cih ciang tua dang tuate i sohciahna hi peuhmah lo hi. A lawp loh khua a ning ahi ve leh, nuam a sak nai loh khua a ning ahi ve. En zong nuam i sak lohna munah, hih khawngah thugen nuam i sak mana a kikhawl thei lo a kigengen bek hi-in ah, nuam i sak lohna mate mun khatah hong kidingsak bek ding hi leh zong i khut me khawng i koih nading kithei lo mate. Na ci uh hia, na tuak ngeu hia no? I nak khawng a gol deuh tawh kibang in ah, nidang a zong ahi ciacia hi leulau hi napi in ah, tua ni pen min i nak khawng mu deuh dek kilawm. Kei bang ka hatu khawng ka neu a, kei bang hoihsa lo, tu meh hoihsa ta. Halleluiah. Hoihsa ta lele, ngaih bang sa e maw? Neu lai khawng Pasian i theih ma sin a, i pianthak ma khawng tua bang khawng peuh tawh kikhih zanzan mate. Mi mai khawng din tak ciang a min tawh ci mu dit peuh nui ngam lo mate. I tal khawng, ka lawmnu in na tal ngaih bang ka sul a vom ngiu hian ang ci zel ahi ve. I picnic gah om lai ciang a tutan vei maw? Siang zo nai vet lo, deih taka sawp. Nunga inn tungah giak kai ciang a, kei zong palemte kia, a om bangbang zang niang pai ziau ngei, hanawtna lian tawi ci ziau e maw? Ina, nunusan kia om bangbang na, na phial phei ni ngei ci mai na mate. Kua kua hiam thei khang ina tun zong Jesu min tawh thum i pai ngei. Niangnute, cingcingte zong mate. Ina, a yang numei le pasal om ahih teh, hih lam bel pasalte ding ahih teh, palem a hi kha zaw deuh inte ci um ing in mate. Maiphiatna khat bang, nucing, nidang a papau lawmnu, nucing i cawng ia zelte ngel vaw. A san biubel nuam ahih cia. Ka laisa hoih ta ngei. Hih tawh ni thum phiat leng ka tal ngo zo ding ka cih lian hi na. Mai ka phiat sim a deih tak puan taka nuh in. Khuat ziahziah. Hih dan mawkmawk hi lo. No numeite in bel khuat ngam lo in hih cih diaidiai kei dih ve cun maw. Ei va vom kilakhia ding i tai ciang a. Lim la kiansa deih taka. Hih lam pan khuat, hih lam pan khuat zel. Siang zo lo hi mawk ahi ve, tu dong en le cu tekilkel dih ve. Picnic gah hi mawk ahi ve maw? A yang tha ka ngah mahmah khat tuan zong dena kong cih pen bang lak ziau ahi ve. Dahna lim ahi na puan hampi kong suahkhiatsak ding. Ken ka tal vom nangawn suahkhia zo mahmah lo hi ta zen ka ve maw ci e maw, ni thum khit ciang ka et ciang a. A yang i Topan bel en hamsa i sak mahmahte hong suahkhiatsak. Halleluiah. Ama a hong guang, nuam mahmahna khawng hong guang. Maitaina khawng hong guang ahih tak ciang i kianga om i zite khawng, i pasalte khawng nuamsa ngaungau ta. Halleluiah. I tate khawng in nuamsa. Tua pen Pasian dan hi. Halleluiah. Hi mah lo maw leh Pasian kianga om ka ning lua ci kua om? Nong ompihna ka ning lua hi Topa. Ci bang la om lo ahi ve. Ahi na le Topa nong ompih nak le pen nuam hi ziau ahi ve. Halleluiah. Topan pahtawina ken tang ta hen. Tua ahih tak ciang a ute naute, March kha sungah na thuak, February kha sungah natna satna i thuak. Zi pai nading teng zato lamah kipia, sikhan lamah pai. Lungkia ken. Halleluiah. Dena ngasa i ngen mah bangin a kiphel nai kei a le zong Jesu sungah hong kitomkhia in. Amen. Bang hiam cih leh Jesu na singlamteh tawh a zawhsa hi. Leitung a man a zawhsa hi. Leitung sungah bangteng om, maitai zawh lohna, muhdahna, elna, huatna, lawhcin lohna, daupai lohna, natna, satna i kici khempeuh leitung ahi ve leh. Tua khempeuh kua in zo hiam cih leh Jesu in zo hi. Halleluiah. Koi tengah zo? Singlamteh tawh a man zo khin ta hi. Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Johan a lian 19 neu 30, Jesu in tua lenggah zuhau ciamin, man khin ta hi, a zo zo hi, a cih khit ciangin lubukin a si ta hi ci. Topan thana ngah ta hen. Lei Jesu leitung hong pai pen, by the rivers of Babylon, a cici theihna ciang ding hong pai peuhmah lo ahi ve. En zawl la khawng i sak leh, late sung khawng na hi lai zang. I neu lai khawng a, i tung lama khempeuh tangval papila ko khua bang, papilate va khat mahmah hi ve. Tua dan lam a maw, tangvalte khawng peuh hoih zawsawp in a, a papila teng, by the rivers of Babylon, ci ziahziah. Nuamsa lua lungdam bawl khawng tung le. A Topa pahtawi hi lo, Christmas a dawn hi lo. Jesu pen Christmas a tua cianga i hih nadinga tawmvei sung i nopsak pak nading cianga hong pai hi lo a, singlamteh tungah si ngiat dinga hong pai hi. Halleluiah. Tua pen lei pian ma peka Topa in a na gelkholhsa hi dimdiam hi. Halleluiah. Tua gelkholhna pen kua Topa'n a khual man? Nang le kei tektek ahi ve le. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Hong khual mahmah UN ten card hong piak tak ciang 2025 tan hong piak tak cianga pawlkhat ten bia sawt lua, tua na tantan kuan ngak zo dia ci zom mai thei mate. Hong piak lo tak cianga lah card khong laksak nuam maw le maikal maikhang seng kik pah ci ta leuleu, lungkimna om thei lo. Tua zong leitung mah ahi ve le. Halleluiah. Leitung kuan zo Jesu in zo hi. Hong deihsak mahmah uh tak ciang gelsak hi zaw hi ve a ci kai ve ken. 2015 tan aw Malaysia i lengpah kei zong kiom thei lai ve maw, i card tawi tawh cih khat pen ti cia. Aina hong deihsak mahmah cia kum 5 sung bang bel hong gelsak sam uh hi ve. Ahi hang Pasian in a tapa neihsun hong pia pan nang le kei hong it dan pen lei le van a pian ma a kibawl ma pekin nang le kei a dingin Jesu singlamteh tungah si dingin a Pa'n gel khin ta. Halleluiah. Tua pa khat vei khut beng nang pahtawi ziazia nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Hong it mahmah, hong deihsak mahmah i cih i pate i nuten i sangkah nading khawng, kei bang hi leh Zozote sumpite khawng sangkah nading khawng leitung lam pan i deih a la ding hi leng a gelsak hi leng mate. Buai lakna khawng ka bai tak cianga ka lungsim a om buai a lak nading khawng uh ei deih a kiteel thei leh i teel ding tampi tak om ahi ve. I gelsak ding mate. Aw tua dan nam, tua sang khawng pan, tua gam khawng pan, tua university pan i cih ding tampi tak om hi. Mihing khat nangawn in ah thei hi hang. I Topa nang le kei hong khual zen dan pen i thuakna khawng thei lo zah dong dingin aman tangtawn pek a gelna hong neihsak khat in tuni-a i thuak hong kimuhmawh bawl het lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute tha hong pia nuam ing. Kolosa lian 2 a neu 13, 15 ciang. A beisa hunah na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-in misi na hi uh a, dena zingsa sia dep in zong gen in ah mawhna hangah eite kha thu ah misi. Mate, misi Topa adinga mi zong hi nawn lo mai thei. Man nei lo suak mai thei. Ahi zongin ah i Topa in a bawlsa mite hong it mahmah ahih manin Gentile mi na hih manun thukham nei lote na hi uh hi. Ahi zongin Khrist hangin Pasian in note hong hingsak a ci. Halleluiah. A si a hing kikte hi ve. Kua hangin? Jesu hangin. A man nei lote man a nei kik. A nak lote a nak kik. Halleluiah. Tua hi kei leh Topa muhna eite misi man khat zong a nei ngiat lo. Ahi hang tua ding Topa in deih lua ahih man a Tapa nang le kei a dingin lei pian ma pek nangawnin kei nong teel. Halleluiah. Lamdang hi ei. A lamdang penpen ah lei pian ma pek a nang le kei hong kiteel khawh a lamdang ahi ve. Kua tawh hong teel? A Tapa tawh hong teel hi. A Tapa tawh hong teel ahih manin aman a Tapa minthanna bangci eite hong pia nuam, hong hawm nuam. Tawntung nuntakna zong amah tawh hong mangsak khawm nuam. Tua mah bangah tua i gen March kha sungah zong, halleluiah, nang a dingah na nuntakna zong March kha sungah a Tapa tawh hong leipa in ah March kha sung na nuntakna sungah thupha hong pia nuam hi mawk hi. Halleluiah. Ute naute, pawlpi mite, tuni-in March kha labetna kip tawh i Topa maipha, kei pen Topa maipha a ngahsa hing. Leipian ma pekah a kiteelsa hing. Jesu ah kei pen hong kiteel khin hi ci-a ei le ei i kisan ding thupi ka sa mahmah hi. Halleluiah. Kei pen thupha ngah ding kilawm kei veng. Ko innkuan pen thupha ngah ding kilawm kei veng aw, ci-a thupha i nolhnolh sangin, tua dan lamla kei bang tu zingsang ka sak leh, tua dan lamah i ngaihsun kha phial zongin bang tawh khup ding hiam cih leh, kei bel ka hihna taktakah thupha ngah dingah kilawm lo hi mah ing. Ka innkuan thupha sang ding kilawm lo hi mah ung. Ahi zongin Pasian a Tapa Jesu tawh leipian ma pekah hong teel khinta ahih manin, kei pen USA ka tun ciang bek hi loin, Aussie ka tun ciang bek hi loin, March kha Topa hoihna tawh a kilawm ngiat hing ci ding hi hang. Halleluiah. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kep nading, Topa aw, nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha tampi nong piakna ka innkuanpihte in bang hi maw ka hiam? Halleluiah. Tua na ngahsa thupha zong khatvei galet kik sin dih ve. I nat hun zah i dam hun tamzaw ci-in i gen theih zel mah bangin, i lawhsap hun zah i lawhcin hun tamzaw, i ankam lim loh hun a omsa mah ankam lim tak a i nek hun tamzaw veve hi. Tuat kik lehang thupha sang lo i kisa kha. Na kim na pam khuadakin en dih ve. Nang sang thupha ngah lo zaw tampi tak om lai. Nung in ah Malite khat in ah lai hong khah in ah, lai hong khah, hong kihawm sawn ka muh khat. Ei mi hi ngel ding ci ka hi ve. Numei khat singkung nuai-ah Malaysia hi ngel ding. Guahzu, guahzu, guahtak ziahziah. A nau khat kai, khat pua. Malite khat in mawtaw tung pan video zaihzaih kawma interview pia ken bel Mali pau tel lo lo ka hi te maw. Aman zong Mali pau kei sang bel siam zaw, dawng thei te maw. A siam zahzah dawng in ah, a tawpna kicing lo ahih tak cianga, naungek, naungek, papa, tana, tana ci ahi ve. Naungek ci maw ka hih ciang, hei, hei, sai. Hih nu ei mi hi lian ahi ve maw cih ken ka ngaihna tungtawn pan thei e. A gen hi thei no, hih nu, naungek, hih papa ci kei cia dong ahi cia. Naungek, papa, tamau, tamau ci kei e. A nupi nun. Bang phawk kha vat ka hiam, a lai, sai, Malaysia nangawn ahi dan a. A kawlukhu bang pia kei tawi suak o ci e maw tua pan. Kawl. I veng i pam nangawn a om thei thu ahi ve. Ka cihnopna in ah tuate, amau a gen nuam hi masa kei a. Na kim na pam khuadakin en sin lecin. March kha sungah hong tung ding a tam mahmah. Kha thupha, taksa thupha i lak ziahziahte zong mitsuan nai lo phot zazenin na thupha ngahsa teng zong en lecin. I veng i pam a khuadak sin lecin. Topa'n lungdam kosak zo ding hi. Halleluiah. A diakin ei teng biakinn a tung zihziah i ve mate. Biakinn tung thei. Topa thupha hi. Kha thak thungen Topa'n bang tawh hong hopih hiam cih leh, kha thak ahih mana biakinn kitung hi lo. Pongman dana, sia pawlpite in kha thak sim ni thum thunget nei in ah, biakinn kitung cih dana pongman dana ngaihsut ding Topa'n phal lo ahih manin. Tuni a tun deihna pen kha thak ahih man hi lo hi. Sia schedule a kisoih man hi lo zaw a, ken kong kep man hi hong ci mawk ahi Topa'n. Halleluiah. Khitui hong tak detdet aw hi mah ve. Khat veivei kote pawl kimuang kha thei e maw? Tua cin kelhpelh ziau leng, huai khawng en ding in ah, tua ci mengmeng leng ci dan mate. Kei bek zong hi lo, hia upate khawng om kha ding ve, papaute pawl zong maw, hia palemte khawng. Tua kimat buta khawng tuate om leh tua ci ding, palikte na hopih leh tua ci ziau ding cih khawng mate. Khat vei en ei a sa hi a ngei. Topa kepna om lo hi leh pau siam mahmahte bang zadah zaw kan lo ve mate khat veivei. A dawngdawngte khawng ngei mate. Tuni tan ciang nambat khat hong kiman lo ahih tak cianga biakinn a tung thei ve. Halleluiah. UN te na gen uh tak cianga, community na gen tak cianga, thong sungah kat nei tampi tak zong om ci mawk hi ve. Suakta pak thei tuan lo, kiman kha ahih cianga. Amau zong a deihtel uh la ut uh hi lo. Tunin kat nei lo teng bek zong a kiman hi tuan lo a, kat neite zong a kiman thei hi. Naupangte bekin natna ngah thei lo, upa putek pitekte zong a ngah thei hi a. Kum cin ciang a kisi hi lo a, sih hun a tun ciang a kisi ahih manin i sih hun ding kuaman thei lo hi hang. Tua ahih man tunin biakinn i tun thei pen dam lai. Halleluiah. I dam nak leh lametna om lai hi. Halleluiah. Tu zingsang Sia Hau le Lianpi kiciamnuih in a, kei bek a na nuinui kai ve. Lianpi in deih taka Bible study hun ding hi ta hang, paito cheuhcheuh sa kapnate tawh e. Kap kap a cia man thei pak lo. Sia Hau la kithawi nuam pian tai cianga, sia Lianpi, na lungkim takin ah kia no maw ci na mate. Ko limlang khat bek nei kai ciang vua maw, bia zum san sung. Amah hong pai pen, a pua pen mial lo ve aw ci se. Kei zong a dia ka kia mial lo pian mai ve. A mial zong hi lo mai thei, nang zong kei tal dan ei zong hi mai thei. Ina mate. A pua pen mial lua ciang pai phei sen en ne maw. Kikap ken a, aman zong gen ken a kikap khawm khat veivei lungkim lo vang lo ciang. Khat vei kisil kik nuam phial ve aw. Lianpi nen di bo. Lungkim ta kizep hi ei tuni a pen maw. Numeite hong kisiatsiat pong in a mate. Pasalte nangawn hong kizem vang lak lak kinasia lua na hi mawk ahi ve. Kisil kik nuam hi el hi ve. A deih dan a bawl, hih lamah hi zel, hih lamah thawngto zel hoih lo. Thawngto hoih lo phiat suk. Heh, tua bang a ut dan om suk hen ci. Pai sawm yang lungkim tuan lo. Koi, tawm mah ci zel. A tawpna, koi sin kisil kik ding ka hia. A samkawt teng na keu ta cia maw, a deihna pai thei nawn lo. Hi na. Mate, tua dan khong zong om thei. A yang, ken ka thangah mahmah bel. Sia Han gen a, Mizote in bang ciam cia, Mizote khat limna kian in ah. Nungak hel ding, a ngaih mahmah. Nungak nu kiang hawh ding hi ta i cianga. Ki-en puan, hoih tak puan tung silhsilh. Lungkim mahmah sa mai a paikhiat tak cianga. Ka kingaihsut tak cianga, a et dan suak nawn lo inah, a lawmnu ngaih loh dan suak, sia i va gen siam khat a gen siam maw. A lawmnu a hopih tak ciang khauh hopih bakbak den a cia ka mel sia lua maw, ka kam siam lo maw, i kei leh ka sam bawl dan bel ama deih dan hi lo kha ding hia leh. Ken thawng inah, a man pen sam thawng lim deih lo, a cih khong nai kha thei. Ai kei leh ken sam i cih suk inah, kei lawm ngaih nun pen, kei lawm ka ngaih nun pen a thawng khua deih zong hi mai thei. Bang pen a tam a ciat buai inah en kik inah. A tawpna mah zong buai lo ta i cianga. Dena i cih dan mah thawng zel, tung zel. A cih nading mahmah thei lo i tak cia a tawpna bang tawh pai hiam cih leh. Eh, a poi lo eh. A dam in dam phot hi la, ci cina. Pusuak sia hi ve. Ute naute, sam thawng le khiat suk zong thupi masa khol kei inah. Sum bawm a sum om le om loh zong thupi mahmah na pen a thupi masa pen hi kei. A dam a i dam phot pen lametna i neihna hi. Halleluiah. Dam mahmah napi in lamet bei mi tampi tak om hi. Sum hau mahmah napi in kiguihawk veve, Korea mentate khong, idol, a USA idol minthang mahmahte khong om veve. Kala menta minthang mahmahte khong a tunna uh khong hotel five star hi inah, ei khong hotel zong tung zo lo mate. Buta kiang khongah a giak dede kitam mahmah hi ve, India khong sangkahte maw. India khong sangkah ngeiten thei ding. I tanau Malaysia khong na tanaute na pai phei pak ni cih ding la mel thei la om peuhmah lo hi ven, i paina ding om lo hi ven. Phamawh ki, buta khongah zan hak lel ni cih khongah om hun om hi na mate. Amau tua hi peuhmah lo. Five star hotel tung. Mi in hopih nuam lua kisa, media te inn nuai khong ngak zihziah. Interview bawl nuam. Kuaten YouTube channel neite khong in e. YouTube channel neite khong sa amau a lamet bei khong na bei zaw peuh. A YouTube channel neite a YouTube channel a a khahkhiat ding khong a, a nuai khong a ngak kei na camera hoih pipi tawh. A etpi mahmah pau pen tuaksuk thei lo ahih tak cianga security te check dinga sawlto leh amah le amah peuh na kithat maw? A hang kuaman thei zo lo. Sum neih loh man hi lo. Melsiat man hi lo. Nat man hi lo. Zato hi lo. Hotel five star i cih pen star nga om nak leh leitung a hoih pen dan a kituat ahi ta ve maw? Star nga, Sia David bang a zi khikhe dita uh ka na zon lai na, kei bang Sia David tung pan ka theih hi nong ahi ve tua. Ken star khong zi khete khong kipe ngei di sa lo e. Grab car khong bek kipe ding sa e. Zi khete ta khong lei ngun lo lo i te maw. Hih five star te pen kilei ngun kikhawng ahih tak cianga cih khat a na piak, a maw mat na piakna dan om ahi ve. No zong na thei ta vo maw? Pakapte sai khawng na hawh uh leh. Mate star nih khawng om leh hih pen khawng lo ahi ve maw, kuaman deih khol lo. Nga om leh pen bang hang hiam, min comment pia, hih hoih mahmah hi. Na fanu pen hoih mahmah hi cia comment pia cia star kipia dan hi leh kilawm mate. Hi. Five star i cih pen na khempeuh deih a kimna hi ve. Maw. Pawlkhat bang numei nangawn om a ci ahi ve maw, ci mek ding. Saupi tak na ngaihsun khol kei zawn la maw. Zi neih loh man khua kigui awk khawng i om sawm khak leh, ei ah ka cihna hi ei. Numei a ut dandan uh a luppih theite nangawn. A deih deuh a teng thei. Nepali te maw, South India te maw, saklam India te maw, a ci ngo maw, a ci vom maw, a ut dan a teel theihna five star khawngah bang hang tangval topi kigui awk thei. Ute naute, hih ka genna in ah tunin i kim i pam a khuadak lehang lamet bei loh nading a hang tam lua hi. Halleluiah. A dam in dam phot ila. A hawmpi ci phial zong biakinn khawng i pai tak cianga dam mi tak ciang ngaih mahmah awng lel ding. Halleluiah. A ci kai ve ken. Dena kong cih khaini khawng a muam kha simsim nam na kisuang vet kei vo. Muam phial taleng bang bang hi thei nawn tuan in. A yang dam hi ve hang. Halleluiah. Topa pahtawi phaphot ding, Topa zong phaphot ding. Topa in a zawhsa hi. Halleluiah. Singlamteh tawh kizo khinta. Ama hangah ei nungta khinta, dam khinta. Tua damte nuntak zia ding. Tu zingsang i Bible study ah Topan design a suai khin ahi ve. Na kiphatsak nading uh khat zong om vet kei. Hehpihna hanga upna tawh hotkhiatte hi uh teh, kisaktheihpih ding khat zong na nei kei uh a cih khit nungsang, khaini na muam lohna hang zong kisaktheihpih tuan ding hi kei. Zui dawn lohna hang zong kisaktheihpih tuan ding hi kei. I kisaktheihpih ding pen kua bek om ei ta? Khawn khong nuntakna hong piapa kisaktheihpih ding a. Halleluiah. Singlamteh tawh a zopa kisaktheihpih ding hi hang. Amah zong um ding hanga, muang ding hanga, ama tha tawh zo ding hi hang. Halleluiah. Ama tha tawh i zawh theih nadingin ama lampi, ama ngeina kipte i sin loh phamawh. Ama ngeina kipte zui dinga i uankhan i kipiak loh phamawh. Denga i worship laitak ken thupi sa lo a, nang a dinga haksa na khat beek zong om kei cih laitak Topan bang hong cisak hiam cih leh, aw, i hi luai Topa, uankhan ing ei, uankhan ing ei ci, ka zal theih khempeuh Topan hong zalsak lian ahi ve. Halleluiah. Uankhan. Tua ka zal khempeuh zong nang hanga a nungta, nang hanga a gamtang. Dena Sia David in gen ahi ve, zan khat thu-ah li phiat ai ci thei. Zan khat thu-ah li phiat a tang nawn lo thei. Ahi hang Topa hanga, halleluiah, ut le lamto thei, ut le khesuk thei, ut le thupha piak nadinga zang thei, ut le kiu thei. Nang koi tel zaw bek ahi ve thupi. Halleluiah. Ut le samsia thei, ut le thupha pia thei, nang koi tel zaw bek hi a thupi. Ut le biakinn lam pai nadinga zang thei, ut le shopping mall pai nadinga zang thei, ei deihtelna hi. Ahi zong Topa ngeina kipte sungah mat khat sungah Topa in hong nungzasak ta hen. Halleluiah. I Topa pen hong kawngsasak nuam pa hi. Hong enneu pa hi lo hi. A tapa tawh hong lei khatin bang hang enneu ding? A tapa tawh hong khek ngam khatin manpha hong sak khin limlim. Halleluiah. Piangthakin piangthak nai kei taleng, khamuanna, gupngah, kitelna, kitel lohna nei nai kei taleng, Topan manpha hong sak khin limlim ahih manin singlamteh tawh a tapa hong pia khin limlim khin ta. Halleluiah. Nong it theih ding leh, na kiniamkhiat ding leh, na mawhna khempeuh na kisik ding leh ka tapa hong pia ding ka hi ve. Topan tua dan hi lo ei ama. Mihingte a bel tua dan ahi ve. Zozo thu na man leh maikha ciang compass book thak khat leisak ding. Sumpi thu na man leh maikha tak ciang tuipek nang paipih ding. Mihingte a tua dan ahi ve. I Topa pen bel hong pia khin ta. Halleluiah. Hong zawhpih khin ta. Mawhna zong a kisik thei nam zong na hi se hia? Sak belbala na lungtang khawng ka tapa pam mai ci lo ei ve Topan. Halleluiah. Hong piakhia suk ziau. Hong piakhia ziau, ken thupi sa hi ngei hi pen. Ei lam limlim hong en hileh hong pia lo ding. Ahi hang mawhna tamzawkna mun a bang lianzaw ci ei ta? Hehpihna man na lianzaw zel a ci ei ve. Topa minthanna ngah ta hen. Hehpihna a letzawk luat manin a tapa hong kipia hi. Itna a letzawk manin hong kipia hi. Na mawhna le ka mawhna a let luat manin hi lo zaw in, i mawhna le i khelhna bel lian lua mahmah a, ahi hang Topa hong itna le hehpihna lian lua zaw lai ahih manin hong kipia hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Topan a tapa tawh nang le kei hong pia khin ta. Roma lian 8na sungah mu hi hang. A tapa nangawn sit loin hong pia hileh bang ci ei ta? Na dang khempeuh hong pia zaw kan lo ding ahi hiam ci. Halleluiah. Na dang khempeuh aman hong pia khin napi in, singlamteh tawh hong thalawhsak khin napi in, liamma hong thuaksak khin a, i dam nadingin, i hauh theih nadingin aman zawnna hong thuaksak khin a, a pumpi mahmah tawh hong thuaksak khin napi in, en upna tawh la thei lo a, i muh kei leh ama mawhna hi nawn lo, ama khelhna hi nawn lo hi. Ama cinna lohna hi nawn lo hi. A hehpihna kicin loh man hi lo hi. A itna mong a neih man hi lo hi. Ama itna pen mong nei lo itna. Mong nei lo itna. Bang hi ta? Tehpih thei lo itna. Kua? Jesu. Mosi tung panin thukham hong pai a, Jesu kiang panin bang pai ci ei ta? Hehpihna le itna, man dikna hong pai ci. Topan thanna khempeuh tang ta hen. Mosi kiang pan hong pai lai-in mite in sih lawh a, mihing 3000 in sih lawh hi thukham pen. Thukham in pen nang siangtho ding cih lam peuhmah om lo a, a siangtho pente nangawn mawh teh, kicing kei teh, hat kei teh, nang hong ci a, nang khaini muam lo hang, nang sahdam muam lo hang, na hoih zawk tuanna bang om? Thukham lam pana a pai hi tua pen. Nang bang hi tuan, na hoihna tawh Topa maipha muh sawm na hih leh ci-a hong toto pen thukham hi a, thukham a kipiak ni-in mihing 3000 sih lo hi. Ahi zongin ci Lai Siangtho in Jesu Khazih tungtawnin hehpihna le tamateya thuman thutak, diktatna thu hong pai a. Halleluiah. Tua thuman thutak na theih leh tua thuman nang honkhia ding, hong suaktasak ding ci. Halleluiah. Na hotkhiatna, na suahtakna pen Topa maipha na zon zawh man hi lo hi. Na lam zawh, na dian zawh mana Topa in hong it ci-a a khansa kei na kia. Thuman thutak tel thei na hih manin na suahtak khit tak cianga a lam thei a diang thei zaw hi teh. Halleluiah. Bang hang? Na theih thuman in nang hong honkhia zo lua cih tel hi ve cin. A hoih lopi mah a hoih nung sang cih tel hi ve cin. Thupha ngah dingah kilawm lopi mah thupha hong pia veve cih na theih pen taba taya ahi ve. Halleluiah. Tua thuman in hong suaktasak ahi ve. Hong suahtaksak loh tak ciang kei thupha ngah ding kilawm lo. Ko innkuan bel thupha ngah ding kilawm kei ung. Kei bel ka lawmte lakah thupha ngah ding kilawm keng cih pen a taktaka thukham ah i ciah kikna hang hi zaw hi. Thuman thutak tel taktak lehang, aw, kei pen a cidam, a thahat hong ci ve leh Lai Siangtho in, Tapa in note hong khah leh bang ci ei ta? Aw, suakta takte, takpite na hi uh ci ahi ve. Mi in khah leh bel hong khah ciang hi na, ahi na. Topa in, Tapa in hong khah khiat a leh bang ci? Suakta takpite na hi uh ci. Samsiatna pan Jesu in hong khah takpi hi. Halleluiah. Tua ahih man samsiatna pan a suakta takpite hi pah lian hi hang. Halleluiah. Zawnna pan Topa in hong khahkhia hi. Tua ahih manin a zawnna pan a suakta takpite hi ve. Halleluiah. Khat veivei dena i cih mah banga si Ronaldo in ah leitungah mizawng tam lua ci ahi ve. Interview a kipiakna khatah sum hau mahmah napi in zawng lua ci a man. Sum nei mahmah napi in zawng lua ci. A nu daipih ngam lua i tak cianga tua zong tua interview a kipiakna tungtawna mate. A lawm ngaih nu in pen a nu khatvei paulapa zang vial seh cianga ka nu pen ka nuntakna hi. Ka neu tunga kipan bawlung sangah hong kha in inn phiatin dailen bukte silin mi inn a pai kawikawi a sum a ngah tawh kei hih tan ka tun theih nading pattah khat ka na nuntakna amah pen ka gualzawhna zong amah a tawh gualzo khawm ing. Ka nopsakna amah tawh lo ding. Tua hi teh nang tawh kisai nawn lo ding ci giap ahi ve. Tua pen leitung buppi in zong tabaw ciah mahmah i tak cianga interview a phina uh a man bang gen. Hau mahmah napi in ah mate manpha i sak dingte manpha kisa lo thei. A tate nangawn khong manpha lo a sa leitung a om ta hi ve, a zuak ngam khong om ve leh. Tua hi tak cianga tua bang mite a man ama ngaihsun a zawngsa lua hi. Sum neih mana kihau hi lo. Ta inn mawtawte neih mana kihau hi lo hi. Ute naute tuni-in Jesu suan nopna kim om hi. Halleluiah. Bukno khat sung zong nuamna innkuan ki-it leng. Bang hi ta, bang om lai? Aw ging khempeuh lungdamna innkuan ki-it leng. Halleluiah. I pawlpi huai ki-it diamdiam mana a gingkhia khempeuh, worship khempeuh, sermon khempeuh a kimaitai thei ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. Ki-it diamdiamna om kei ta leh hih tengah Jesu mahmah hong ding phial lo, aman zong nuamsa khol lo thei ciat, khawlsan mai thei tak. Khawl phot vo hong ci mai thei ahi ve. Biakinn khawngah zong kitom gawp hi ven maw? I lawmpa biakinn a sabuai khong lumlet gawp ci ahi ve. Zu lungvei lai sam lo made. Bang hang? Tua biakinn a natna satnate hong damsak ziahziah ding ci a man mulok khuin naih tanga siansuah ngam hi. Halleluiah. Na nuntakna March kha sungah thupha lompipi hong pai ziahziah ding cih na mit khat a muh khol takpi leh. Halleluiah. Thupha sang khat bang hang na ut bangah gamta thei ding, bang hang na ut bangah om thei ding, bang hang thum thum tautau thei ding. Topa kiang pan hong pai dingte mu taktak hi lehang lawp mahmah sa. Halleluiah. Tuni sau nilh nang luang ning, tuni Topa kiang pan kha thupha hong pai ding ci-a maitai mahmah sa. Topa maipha i zon den ding hi zaw hi. Tua lungtang pen a taktaka thupha i san theihna lampi lungtang, Topa in hong piaknop lungtang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in i hun hong sau ta ahih manin ah Pasian kammal tawh kisai mate, tua zah ci phot ni in ah, ei bel a kitel siamte te maw, i sep ding teng tun a banban sem ni ei. March kha sungah Topa in thupha hong pia hen uh. Thupha, thupha i sang hia le guai? I upa le khatvei amen pia kawmin khut beng ziahziah ni ei guai, i gen thu khempeuh. Halleluiah, amen. Khutbetna tawh amen piakna tawh na san thupha khempeuh Topa in March kha sungah a lamdang na innkuan, na bangkuan, na sepna bawlna, na masuan a ban a ban hong musak ta hen. Upna tawh na len kip ding hi teh. Ken tua ci kha ka hih teh ci-in nang le nang Na kibawl tawm kenla na kipia ngiat ding hi teh. Thupha ngah ngiat ding danin ah na kipia ding hi teh. Lungdamna i cih zong thupha khat hi pah a, maitai theih loh nading munah maitai theihna zong thupha lian pen hi pah lo hiam? Mi maitai zo lo tampi tak om hi, lungdam thei lo. Ei a dingin kei bang an khawng pawlpi mite nungvak uh bang ciang gen zel, ka kam siam hi vet lo ahi ve maw, kong gen ciang. Malaysia a sai minthang penpen a om lo a ci ziau kai ve ken. Om lo. Ei Zo huan khawng deihtak i huan lian a meh i bawl pen om ngiat lo. Tua ciang kei bang tua sang ka duh zawk om tuan lo hi ziau. Kei a dia thupha lian mahmah khat ahi ve. Halleluiah. Sum tampi tak nei leng pen a sum teng pen bel utna kizek thei ding hi ta zen ahi ve. Tua an sai pai kul peuhmah lo a mate. Duh tuan peuhmah lo zong lunggulh tuan lo, la vangvang peuhmah lo. Ngasa khawng, hih phei ziau pen, ngapik khawng mate. Ngapik khawng duh na om le kei bang duh mahmah ka hi ve. Senboite bang nunga, Senboite na i nek bang pen mate a pai khawm kha teng inah. Siate bek zong kia limsa lua ka hi ve. A bawl dan deuh. I gen nop a bel, March kha sung a i san ding thupha pen muh theih bek hi lo ding a, halleluiah, lawn theih bek hi lo ding. En sangsang khin na piangin i theih loh tampi tak Topa in hong phawksak ding hi. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Birthday teng pai vo. Birthday te thupha piakna nei ni ei. March kha thupha sang mahmah dingte lai na i ciang uh hampha mahmah uh ci ei. Hehpihna tawh ding phei vo. Tua Sia Hau in khahkhiatna hong zong ning in maw, hong simkhia ning aw. Aw, i bulletin sungah zong om sitset ei, nuam a ngei. I siate pen a kiciat a kician hi mate. Guai. I lai sung pan en ziaute a ding om, i bulletin a om mataw. Nak thupit mahmah ei. Khutbetna na pia ziahziah ve vua le guai. A min simkhia limlim ning maw. Cin Son Zam, Siama Za Zam maw. Cin Don Lun, Dim Lam Hau, Kam Sian Muang, Niang Kha Nau, Lian Sian Van, Sian Khan Khai, Dim Sian Hing, Zam Sian Dong, Thawng Cin Ma, Thawn Cin Mang, Zen San Cing, Dam Suan Nem, Kham Deih Cin, Mang Khan Sum, Thawng Biak Siam, Kap Lian Cing, Thawng Thang Sawm Mung, Piang Sian Thang, Gin Deih Sang, Hung Sit Khai, Huai Hoih Zun, Niang Khen Cing, Man Lun Cing, Dal Sian Mawi, Thang Sawm Mung, Cing Zun Siam, Cing Zo Niang, Zam Tul Za Thang, Kap Za Thang, lai sung pana hong na om uh leh zong, thungetna pawlpi mite in thupha hong pia ding ahih man maw. Lai pana kikhawm kha zenzen birthday nei na om uh leh, na kidawh vu. Thang Khen Hau, Man Lam Zu, Man Lawh Lun, Dal Lian Tuang, Ngin Lam Cin. Ina tua lo hi tenga pa kha lo, ei teng lak i om khak zenzen leh zong mate kisuang het lo ina, hong pai phei un, angtang mahmah ding hi ung. Ina tua cih kigen nuam a ngei. Aw. Sim kha lo ka hia? Aw, phamawh kei. Lun Nu, na minpi bang hi ta? Khai Ngaih Lun mate. I pawlpi ah tungnote kilethat cil dia, khai hong pai leuleu ciang, ei, kibehlap leuleu ei ci ka hi ve. No thei dia i pawlpi sung maw. Numeite a minpi uh gen nuam lo pawlkhat om le pen, hoihtak na dong khiankhian le cin uh. Tuate pawl ka neu lai phawk ka hi ve. Kei zong ka neu lai ka min Dal deih lo e. Ka pu min, ka pu pen Thang Za Dal hi na, Dal Khan Lian hi napi in, ka pu taktak a tap hi napi in Dal pen hoihsa lo pong e, kei le kei a. Gen ngam pha lo e, ka min masa pen maw. Nak tawta taktak ing. Tun ka tua ti ka ciang tawta taktak ing. Ina, hih teng zong pen thupha ngah mahmah hi tak cia. Tua dan khawng na om le zong Topan kei i tawta lai ing cisak ta hen. Halleluiah. Ei min khawng daipih ngam lo cih pen a tawta mahmah hi ve maw. Ina, tua ahih manin mipite lang ka lam ngan maitai siusiau ni ei guai. Mipite in khutbetna pia ziahziah ni ei. Ka laisai. A bang, awn. Ka laisai numei vive hi cih leh saklamah pasal thum in honkhia lian ei. Nuam a ngei, nuam a ngei. Ko numei tawh ka kiduah tam pian in a khatveivei papite in telsiam vo. Khatvei, khatveivei na ciakciak then mate nupi teng tawh. Tua ci deuh ding e khawng na kici thei in mate. A nakpi tak lungdam a ngei. Ina siate upa teng pai unla mate. Ina thupha pia khawm ni ei guai. Thupha i nek khawm zat ma in ah hih thuphate kipaih ziahziah phot ni. Mipite lam panin ah zong thupha hong paih phei vo maw. In ah Lai Siangtho hong sim ning ei, i tung deihsakna Lai Siangtho ci ni maw. A diakin ah birthday sinte a dingin ah Late number 20, Late number 20, tang 1na panin ah tang 5na. Gimna na thuak ciangin Topa in nang hong en hen la, Jacob Pasian in nangmah hong dal ta hen. Siangtho mun panin huhna nang hong puak hen la, Zion panin nang hong panpih ta hen. Na biakpiaknate khempeuh amah in hong phawk hen la, na meihal biakpiakna hong sang ta hen. Na lungsim deihna amah in hong pia hen la, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Na gualzawhna eite lungdamin awngin i Pasian min tawh i lante khai ni. Amen. I vekpi in ah i khutte zal pen guai, tuni a tukha birthday khempeuhte thupha pia ziahziah ni ei leh. I deihsakna zahzah thupha pia ni ei. Halleluiah, Topa Pasian. Tuni in ah Topa na biakbuk siangtho sungah, o pawlpi sungah, March kha sungah suak Topa nong puak teng hangin ah nuam mahmah ung. Tuni in ah birthday in zato tung zong mi tampi tak om kha ding a, thong sungah zong om tampi tak om kha ding a, natna hangin kikhawm thei lo tampi tak om kha ding a, tuni in haksatna, buaina, kim le paam buaina tuamtuam hanga hong kikhawm thei lo mi tampite lakah Topa Pasian hih lai munah om ahi. O Hau Nu ahi zong Topa Siamah Zazamte, Nu Nem Sante a kipanin ah, o halleluiah, hih lai munah Topa Sangpi Nu ahi zongin ah, o Topa Cingkuak ahi zongin ah, o Topa Siamah Sancing ahi zongin ah Topa Pasian, o hih lai munah om na tanu Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa Pasian Lun Nu ahi zongin ah, Pa Pasian na tate Pa Khaite ahi zongin ah, o Topa Cin Son Zam, Cin Don Lun amaute in ah Topa na biakbuk siangtho sungah nangmah pahtawi thei dingin a damna nong piaksak man nuam ung ei. Tuni a kikhawm thei lote zong om leh Topa, mimal khat kimte na mai-ah hong pulak ung Topa Pasian. Cin Son Zam, Cin Don Lun, Dim Lam Hau, Kam Sian Muang, Niang Khan Haute, Lian Sian Van, Sian Khan Khai, Dim Sian Hing, Zam Sian Dong, Thawng Cin Mang, Zen San Cing, Dam Suan Nem, Kham Deih Cin, Mang Khan Sum, Thawng Biak Siam, Kap Lian Cing, Thang Sawm Mung, Piang Sian Thang, Gin Deih Sang, Hong Sit Khai, Huai Hoih Zun, Niang Khen Cing, Man Lun Cing, Dal Sian Mawi, Thang Sawm Mung, Cin Zun Siam, Cing Zo Niang, Zam Tul Za Thang, Kap Za Thang, Thang Khen Hau, Man Lam Zo, Man Lawh Lun, Dal Lian Tuang, Ngin Lam Cin ahi zongin ah, inn tunga Sunday school naupangte lakah March kha a piang, March kha a suakte ahi zongin ah, a lai sung pan a hong kikhawm mimal khat kimte sungah March kha a suakte ahi zongin ah, pawlpi mi hong kikhawm thei lo mimal khat kim, o March kha a suak khempeuhte Topa, a lungdam mahmah kha hong suaksak inla, na maipha a ngah kha hong suaksak in. A sepna bawlna bangkim uah a biakpiaknate uh Topa, piakkhiatna biakpiakna ah, o kam le mukte tawh biakpiakna, phatna, lamna, dianna biakpiaknate a namtui in na san kha Topa hong suaksak ta in. Mimal khat kimte in Topa nangmah ompihna teci ngah in ah, a lamdang nangmah hoihnate a muh kha hong suaksak in ci-in Jesu min tawh thupha pia in, a lungdamna ko in thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Happy birthday. Topa'n thupha hong pia hen aw le. Upate siate tungah nakpi tak lungdam hang ei. I upate i siate muanhuai gim gam mahmah hang ei. Um mahmah ing. Hong kipia thuphate pen no a sang lamten upna tawh amen na piak nak uh le pen hong tung ziahziah ding hi. Halleluiah. Nakpi tak lungdam. Inah in khat veivei birthday i hih tak ciangin ah mate, pak khawng zong om zel ahih manin maw, tuate ah na birthday kha pen na suang lian lecin thupha kipsakna cih khawng zong a za zelzelte ve maw. Bang hiam cih leh i thupha pen, tukum a i thubulphuh mahmah zong ka neihsa bei loin ka Pasian tungah meihal biakpiakna ka lui kei ding ci-in ah Samuel nihna lian 24 a neu 22 ah mate, kumpi David in ah na gen hi. Biakpiakna i cih pen hih i pak hing zong i biakpiakna hi pah lian hi. Biakpiakna a lui a tate Topa'n nosuah mahmahna thupha hong piaksak ta hen. I zatkhop ding nekkhawm zong i bulletin a suak zihziah in ah, nekkhawm hong luikhiate zong a biakpiakna mah uh ahih manin i Lai Siangtho simna om mah pen Topa'n i biakpiaknate a namtui in hong sansak ta hen. Paikhiatna Lai Siangtho sungah note in kei nong bia ding uh a, ken note thupha hong pia in, na gante uh ka pungsak ding a, mate, na tuite uh sung pan natna lakhia ding. Halleluiah. Biakpiakna i cih pen Pasian mite a dingin ah daupai lawhcin gualzawhna tawh kisai sinsen hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah tuni a sawm a khat nungtunpihte na biakpiakna ahih manin ciltakin ah kiptakin ah na la ding hi teh. Tanglai in ah biakpiakna lui thei lo kuate hiam cih leh, tu zingsang i Lai Siangtho sim a sim kha na om uh leh, misi luang nangawn a lawng khate pen ni sagih mateng siang thei lo a, a zenzen in ni sagih a cin man biakinn khong a pai leh Pasian biakinn ninsak ahih manin ci mawk ahi ve Lai Siangtho sungah. Pasian biakinn ninsak. Ahi hangin a tui tawh deihtakin kisawp siang a, a ni sagih ni-in a kisil leh biakpiakna lui thei ding ci. Ute naute, eite tuni in ah kisil kul lo sa in, ni sagih ngak kul lo sa in, Topa in i om omna munah ei mahmah pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hong ci ta zen ve aw. Halleluiah. Bangzah takin manpha hiam? Tua ahih manin i piakkhiatnate i biakpiakna i lam na mangngilh ngei kei in. Sawm a khat na piakna zong a nuai-ah tuni a i Lai Siangtho sim na simsuk lecin sawm a khat pen biakpiakna ci sitset hi. Pasian kammal in na biakpiakna hi. Ko khat veiveng i pawlpi bang sawm a khat man lua mahmah i tak cianga a gen a kisuang lo zaw hi ung maw? Mundang khawng mah in a kisuang simsim kha ding. Sawm a khat pen i biakpiakna ci mawk ahi ve. Na sem tek i man off day ngah lo. Ei ut hun a antan thungen pai man lo, khathak thungen pai man lo. Nasep na ngam hi lua hi. A man teng na pai in, a man teng Topa maipha na zong hi ung. I pawlpi buppi a ding maipha hi. Halleluiah. Tua mah bang sum zongte, pai zongte, lo kuante, mate, company a semte, an sai a semte, i sepsepna munah nang zong na sepna mun pana Topa hong piak thupha pen man takin ah biakinn tunpih in biakpiak nading lui mawk na hih manin. Halleluiah. Ken thupi sa hi ing ahi pen maw? Hi na. Na biakpiakna hi, na piakkhiatna khempeuh biakpiakna hi lam na mangngilh ngei kei in. Dena masa pen a i gen mah bangin kei bang tua tusawng thu teng tawh tha ngah mahmah. I piakkhiatnate pen man nei lam. Oh, Russia khawng kigen simsim a, Israel khawng kigen simsim a, galpi thumna khawng kigen simsim a, Jesu hong pai kik ding khawng kigen simsim a, siatna khang semsem cih khawng kigen simsim a, ka piakkhiatnate, ka sepkhiatnate khawn khong lo ding cih Topa hopihna ah kammal nang zong na zakna Topa hong suaksak ta hen. Halleluiah. Engsa khat hong pia ning. Kei dan na hih uh leh Topan, kei zong tua mah tawh Topan hong nosuaksak hi ei. Ezekiel a lian 38na nunga thugente kiang ken na gen khin. Ezekiel a lian 38na pen tu laitak thupiang tawh kitaihsai mahmah in, Pasian mizat mahmah, i mai-ah i muan mahmah ten zong na gengen uh hi. I Lai Siangtho pen hong piang lai ding thu khempeuh a kihatna hi mawk ahih manin, ei a dinga pattah huai vet lo, tua sungah Topan hong kepbit a, ama sungah i lungkim theih ding bek thupi a, hong piangpiang lel ding hi ei. Kuama khaktan theih loh thu pawlkhat maw, hong piangpiang ding. Tua natna khawng bang kei bang bel, kong gen theih zel mahmah. Topa gel ahih leh kuaman khaktan thei lo ding. Tua sang zong a nasia zaw zong piang lai mai thei. Ang tua sungah a bit penpen bang hiam cih leh Topa kepna bek hong bit ding hi. Halleluiah. Ezekiel lian 38na, 10na, 11na na sim un. Topan ama geldan a na khempeuh paisak ahihna hi zaw hi. Ei leitung thutheihna pan tamai en a, tamai sim hang a, galpi nihna tua lan tua ci piang a, tuate le tuate tangthu tua dan cih pen leitung pilna neite i, historian-te i genna hi a, ahi hang Topa kammal i sim tak ciang a, Topan, Paunak lian 20 sung a sawt bang ci ei ta? Topa khut sungah kuate om ci? Kumpite om a, lo lai-a tui lak bangin a utna peuhpeuh ah hei kawikawi thei hi ci. Ezekiel lian 38na na sim lecin uh, Topan kong sawl ding hi na ci ziau hi. Mun nih siset ah ama ut tawm thu a kimawkdo ensak kha ding hang a, Topan kong sawl ding cihte na om hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih na sim lecin Topan hong nosuaksak ding a, na piakkhiatna khawng a piaktak mahmah ahih lam hong lak pelmawh ding ka lamen mahmah hi. En bel dena ka cia Lai Siangtho kideih kaih tek a, ahi zongin ei hunah hong piang ding hon khat om lo ding hi. Ngawngtanna i cihte i theih loh kalin, Middle East a thu um mite na thuakthuak khin a, Sen thu um mite video zong kizaih kha loin gentheihna thuak a tul a then a om khin ta hi Sen gamah. Tuate thuaknate video dan a en hi lehang Lai Siangtho sungah a kigengente tawh a kilamdanna om lo kha mai thei ding hi. Thu um mite thuaknate, ute naute, tuni-in nang le kei in ah tuate ei a dingin message hoih penpen hi lo hiam? Message hoih penpen hi. Ka hauh ciang, USA ka tun ciang i cihcihte kai lo kha ding hi. Gam thumna ka len tak ciang, Kawlgam ka ciah kik tak ciang i cihcihte kai lo kha ding ahih man tun kipan dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho sawlna na ngah nak leh thusuak nei zelzel un ci-in tha hong pia hing. Midangte sep ding thusuak bel tua bel a tuampi khat in tuat ing. Nang sep ding thusuak a nei zelzel in Topa'n thupha hong pia ta hen. Nang piakkhiat ding thusuak a nei den ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei nget loh phamawh ka nget kei a leh, dena khangnote in Waichas khuai ah i mite sihna lam zuan ding hi ta. Ei tektek Topa'n ngak cih pen thusuak ahi ve leh. Kei in ka sep kei a leh sem ding om lo cih pen thusuak hi, ute naute. Kei in ka piakkhiat kei a leh, Isaiah in kei hiah om ing ei hong sawl in. Tuni-in kei tektek in gupkhiatna thu ka gen kei leh crusade kibawlsak lo ding. Kei tektek in ka beh ka phungte tungah lungdamna thu ka gen kei a leh kuaman hong gensak lo ding cihte tuni-in Kha Siangtho in mimal khat kim hong hopih ta hen. Topa deih kammalte tuate, ute naute, biakinn a paipai, kikhawmkhawm, lamlam diangdiang, Topa muhna a ihmu i bat khak ding a lauhuai mahmah thu ahi aw. Hun nunung sungah Topa'n mimal khat kim hong hopih ta hen. Topa'n mimal khat kim hong hopih ta hen. Na piakkhiatte zong kap kawmin kuankhia a tuh ding khaici a pua mi bangzah vei ni sumpi na khiat ciang it pipi in ka ci hi, den a kong gen in. Na it loh, it loh pen bek khat khawng hi a, na sumpite hong la kik un ci leng kuaten la kik ding? It loh a piaten kila kik lo ding hi. Na sumpi hong la kik in ci leng le koi na ci ngam diam? It pipi a na piak pen, ute naute, Topa a dinga kipiakkhiatna cih pen supna om hi, baina om hi, zumna om hi, mi ettel, mi etkhelhna om mah ding hi. Tuate om pelmawh hi. Jesu in tua lampi tawn ding mah hong sinsak hi. I nekkhawm nek nading sawlkhiatna hi. I nekkhawm pen thu um mite a dinga sawlkhiatna ding nungsansak ding ka deih mahmah hi. Piakhia dinga sawlkhiatna hi ta hen. Halleluiah. Khamang tiangte dia thungen dinga sawlkhiatna hi ta hen. Kuankhia dinga sawlkhiatna hi ta hen. Jesu in bang hang khathak thungetna, nang a dingin kum sawtpi kei ka gim. I Tedim labu sungate, nang a dingin kong thuaknate a gen zong gen khin zo kei ni teh, Sia Lian Bawi ci ahi aw Topa. Topa na hopih ta hen, ute naute. I Topa thuakna nangawn a gen zong kigen khin zo lo hi. Ki-ana ahih man gen lo hun tampi tak om a, a thuakpan, tuni-in a thuakpan ei teng mu hi. I lungtang sungah man hong hi. Ken nang a dingin thuak ka hih leh a gen lawmlawm, a gensak zo lo ding maw? Nang a ding zo khin ka hih leh mite a dinga ka sepsa teng beek nang na piakkhiatna tawh, na sepkhiatna tawh na genkhia sam lo ding maw? Hua pekpek a te zong a ci hi nai keng. Na sanggamte beek e, nangmah tawh kinai mahmah na innkuanpihte beek e, itna na kha zo mah hiam ci-in Jesu in tuni-in nang le kei hong hopih hi. Ute naute, tua i la worship ten hehpihna teelsa i nei phial zongin ah, nang a ding kum sawtpi ka ci a ci. Tua na kiging khol unla hehpihna tawh i hoih. Tua la tawh tua i nekkhawm zangkhawm in, Topa, ken nang nong cih bangbang. Pastorte sep le upate sep kibang lo mai thei. Makaite sep le pawlpi mi khat i sep kibang lo mai thei. Nupi khat le papi khat i kisep kibang lo mai thei. Itna tawh na inn a ngawhte an na vak. Itna na hun uikhiat. Topa nuntakna pia hileh, ute naute, en khat vei ciang ih tunin Topa en peuh lehang tam lua ci ngei lo ding hi hang. Nekkhawm zang dingte i vekpi a thumsa piangthaksa ih manin, tunin Topa kiang pan ka ngah thu khauh taka hong gen hi. Topa in hong hopihna suak ta hen. Nang phak tantan Topa in hong zang nuam ahi aw. Nang phak tantan Topa in hong zang nuam. Facebook lawm nei tekteh, na Facebook lawmte lakah mi bangzah lamet bei ding om tu laitak. Nang a nungta Pasian tawh kizom takpi na hih leh, nang mi bangzah in hong ngak ding tu laitakin. Na thungetsakna, na thapiakna, mi mawkmawk kisa peuhmah ken. I vekpi a Topa in hong zang nuam hi, kibang lo hi hong zatna mun. Puaidawh i nekna tungtawnin Topa in ei lampi ciatciat ah leitung khempeuh ah pai kawikawi unla, lam khat pan gen leng ka thuakna thu na ngen uh a ci hi lel mawk hi Jesu in. Nang thu gen ken, kei thu na gen hong ci hi. Kei thu ama adinga nungta ding. March kha sungah Topa adinga i nuntak ding tuninah hong sap nuam ing. Upa tenah hong hawm sunginah phatna la sa ding hanga, tua la tawh tuni kha thak pen deihtak in kiap leng khat lian gen lai ning. Nipi ni tawpin ka khitui tak detdet inah Jesu nungzui ding khentat khin zo ing, nungkik lo ding ci sak laitakin i vekpi in kei a kipan ki-ap thak ding. Ki-ap thak ding cih tak ciang mi tampipi mai-ah neltaka diang ziahziah ding, lapkim kipia ziahziah ding inah tuate bek a gen hi keng. Jesu ading i nuntakna ah i thuaknate bang hang phun pahpah, bang hangin khawlsan pahpah, tuate a ki-ap thak kul hi lo hiam ci-in ah Topa'n ka sung. I khentat khit tak ciang thuakna hong om ding a, zumna daihna hong omte khentat peuh lehang thuak hak nawn lo hi ute naute. I Topa ading nuntak hun mah. Nungakte, tangvalte, nupi papite, ei mun ciatah i Topa nang le kei hong sawlkhiatna, a nungzuite tawh ankuang no tawh ka um khop hun ding kal ka ngak lo. A kikhen kuan uh a kamvai kha ka hi. Jesu in hong pai kik man nang le kei tungah tua i liangko tawh hong suan ta. Hih nekkhawmte na lek na lak simin bang na phawk ding na hiam cih leh, Jesu in nungzuipite bek a sawl hi lo a, kei mahmah zong vaipuak lianpi hong pia. Topa lungdamna tawh na sang inla, tha hong guan in, ka mai hong nawtpih in, nang a dingin nungta nuam ing ci-in na ki-ap ding hi teh. Upate hong hawm ding uh hi. Na ngah theih nangin ah. Hoihna kong zawn hi. Jesu na hopih hi. Oh, nang a ding kong thuak hi. Kong thuak hi. Nang a ding kong sawtpi. Kei hang bangtan na kim. Nang a ding kong sawtpi. Kei hang bangtan na kim. Kei hang nang bang nusia. Nang bang nusia. Nang hang hih zah ken nusia. Hih zah ken nusia. Kei hang nang bang nusia. Nang bang nusia. Dawigam sung pan nangmah kong hotkhiat nangin ah. Hotkhiat nangin ah. Ka thuak kimna, ka thuak kimna. Oh. Gen kim zo nai kei ni teh. Zo kei ni teh. Nang a ding ken zawn lo ka thuak kei a ding bang na thuak. Nang a ding ken zawn lo ka thuak kei a ding bang na thuak. Eite mawhna lamah misi bangin, thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin, Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ama liamna hangin note in damna na ngah uh hi. Topa Pasian, na Tapa neihsun hong it takpi na hihna a nong lahna in nong pia a, kote hong it takpi na hih man na tuah lungdamna kong ko hi. Tapa Jesu aw, kote nong it takpina hangin Pa thu mangin singlamteh tung dongah Pa thu na mang a, nong itna hangin singlamteh tungah sih ding na teel manin hong it takpi hi teh ci-in Jesu aw, na tungah lungdamna kong ko hi. Kha Siangtho Pasian aw, kote hong kitatkhiatna lungdamna thu a sang thei, a tel thei, a ngah thei ka suah theih nadingun kote sungah lungsim nem, kisik kik theihna, Topa zotnopna nong pia a, mawhmaisakna, diktanna thupha teltakin hong lakin Jesu Khazih Gumpa le Topa hong sangsak na hih manin na tungah lungdamna kong ko hi. Topa, tuni-a ka zat ding uh khomun le lenggah tuite Jesu min tawh ka sianso uh hi. Nangma nong kamsawlna om mah bangin hih ka zatna uh hangin ah kha, lungsim, pumpi, taksa damna ka ngahna hong suaksak ta in. Lamkhial mite in lamman ka totkikna hong suaksak inla, a bah, a tuk, a puk mite kiphotkikna thathak ka ngahna hong suaksak ta in. Nangma sungah khat le khat khut khat tawi kha khat khai bangin ki-it diamdiam in, Satan ngam susia in ka mainawt zawhna hong suaksak ta in. Mimal khat kim mah kha sungah nang a dingin nungta in, nangma tangmite ka hihna uh ciltak le ciktakin telin nang a ding ka nuntak zawhna uh tha hong guan nekkhawm hong suaksak ta in. Jesu min tawh lungdam ko-in na hehpihna panin ka zangkhawm dih a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekpi in hongkhawm in ah a kituak in ah i honkhop khit tak ciangin ah i vekpi in ah a hong masa sa in ah zangkhawm ni. I lungsim tawng pan Topa tungah lungdamna ko kawmin, ei a dingin hong thuaksak a pumpite phawk kawmin ah a hong masa sa in ah zang ding hi hang. Nang le kei a dingin a kibuakkhia sisan luanna om lo in mawh kimaisakna om lo hi. Sisan loin thuciamna kibawl lo a, Pa in thuciamna bawl tak ciang a Tapa mahmah Jesu Khazih sisan zangin nang le kei a dingin hong buakkhia in tua sisan tawh mi tampite suahtakna a um mi khempeuhte hotkhiatna i ngah theih nadingin thuciam hong nei ahih manin tua sisan i phawkna in ah hongkhawm in ah lungdam takin a zangkhawm ni. Upaten hai hong khop sungin ah, den a i labupi sunga lasa in, ei omna mun ciatciat panin ah i lungsim tawng Topa pia in, Jesu hong hopihna kammal ahih manin, Jesu hong tona hong sengkhawna ahih manin, ut mah ing. Topa na ding nungtasak in, thuak zosak in ci-in ah ki-ap pah ding hi hang. Nangma tatkhiatna ding nunna na ngah Na lungsim tawng pan Topa hopih lai in. Jesu le nang kihona suaksak in. Topa na dingin nuntak zawh loh. Kha Siangtho in mimal khat cih tha hong guan ding hi. Singlamteh tungah thuaknate hong musak den peuh. Ling lukhu a khuknate, pangbet cilphiah thuaknate, nang le kei a ding a khitui sisan bang a luannate. Topa ading gimna kisa lua ta hiam? Midang tawh kitehkak ngei kei in. Jesu bek mah mitsuan inla, nang ading hong sepsakna, tu laitaka Ukraine kumpipa in ah kumpi a sepcil in, kumpi zumte ah kumpite lim kisuang hi. Ahi zongin aman kumpi a sepcil dingin bang ci hiam cihleh, Ukraine gama zum om khempeuh, nasepna zum ciatciat vuah, kei maan na suang kei unla, no innkuan maan ciat na suang un. Thu khat peuhpeuh na khensat ding uh tak ciang, na innkuan maan uh na en unla, i gama dingin thuhoih thupha na khinkhai na khensat tak ciangin ah, na khensat un, ci-in vaikhak hi, ci. Thu um mite thu i khensat tak ciang, thu i khinkhai tak ciangin ah, Ukraine kumpipa in ah zum inn khempeuhte ah no innkuan maan ciatciat na suang un a cih mah bangin, i Topa Jesu in na khat peuhpeuh i sem a, kam khat peuhpeuh i pau zongin, i hih ding peuhpeuhte ama maan ahi singlamteh tungah thuaknate en masa loin i hih ding hong deih lo hi. Tuni-in ama thuaknate mu-in, ama gimthuaknate, aman nang le kei a dingin hong it mahmahna a kam tawh hong gen khol lo zaw in, leitungah hong vak lai-in hong it ing cici khol lo napi-in, leitung a paikhiatsan ding ciang singlamteh tungah a nuntakna buppi a sisan manpha piakna tawh gimna khempeuh thuakin, natna khempeuh thuakin, minsiatna, daina, kona khempeuh thuakin, kei a ding na kalsuan leh hihte na zum innte na suang in aw, na lungtang tungah kei Calvary mual lim, singlamteh tawh ka thuakna lim na en den peuh lecin, na thanem tak ciang tua hong thakhauhsak ding a, na zawngkhal tak ciang tua hong thahatsak ding a, na mai hong nawtpih ding hi. Tua ahih man kei nong phawk simsim un, hih bangin na bawl ding uh hi, ci-in ah i Topa'n nekkhawm ni dingin ah eite hong sawl ahi hi. Nisim i nuntakna ah midang tawh ki-etkak ngei kei in, na manphatna, ka manphatna Jesu bek tawh ki-etkak ding hang a, sem ding maw, sem lo ding, piakhia ding maw, piakhia lo ding cih pen Jesu in nang a ding bang sem cih lungngai masa inla piakhia ding hi teh. Thuak lel ding maw, thuak lo ding, maisak ding maw, maisak lo ding cihte mite en kei inla, Jesu in nang le kei mawhna hong maisakna singlamteh tawh en thei dingin, tua lim a mu masa thei dingin Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Ama dingin i nuntakna hong muh tak ciang i Topa angtang mahmah in, aw, Sia Lian Bawi kei a dingin nungta thei ta, ka pai, ka sawlna mun a pai thei ta, ci-in naupang pattahte lam pai theih tak ciang nu le pate i lungdam mahmah a, kuang hong la pakin, munpia hong la pakin i cih tak ciang hong manin hong lak uh tak ciang i nuam mahmah bangin, Topa nang le kei i cihtakna, nang le kei i thatan takin hong tel mahmah. A thu i manna, a lungkimna hi. Naupangte munphiah la ding, tutphah la ding i sawl tak ciang, a tuk kha dei ci-in kua lungkham pen hiam cih a sawlte lungkham zaw hi. Topa ading na kalsuankhiatna, na thanem khak ding, na tuk na puk khak ding hong lunghimawh den khat om ahih manin thanem het lo ding ci-in ah, na tuah thu khempeuh, February kha sung na tuah khempeuh Topa theih loh kal a na tuah khat zong om lo hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in i nekkhawm nekna tungtawnin i it zawh lohte i it zawhna Topa in hong suaksak ta hen. Topa nang kei hong it leh bang hang ken it zawh? Jesu in hong tona hi. Ken nang ading hih zahta thuakin hong it napi in bang hang nang it lo ci-in ah, singlamteh tung pan hong gen ding hi nawn lo hi. Pa taklam panin ah aman hong gen ta hi. Sam, kei zo khin bang hi tai veng, nang na it lel ve, na maisak lel ve. Hamsa lopi, ken tha hong guan ding hi veng ci-in ah i Topa mimal khat kim i nuntakna tha hong guan nuam, tha hong pia nuam in, note tagah bangin kong nusia kei ding a, note kong ta masak ngei kei ding ci Jesu in mimal khat kim i mun ciatciat ah hong dinpih hen la, March kha sungah i kalsuanna, i sungtumna, i pusuahna munah tuni-a lunggulh a ama maipha kiam a ama kiang i zonnate Topa in thupha hong pia ding a, i innkuan, i pawlpi, i mimal ah Topa hoihna hong kilang taktak ding hi cih um mahmah kawmin Jesu min tawh i pulak ngiat hi. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. I khutte lamto in Jesu kiang na khempeuh ama. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Halleluiah. I Pa Pasian hong itna ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, lamlahna, ompihna, thapiakna, domtohna in ah, tuni-in biakpiakna lui dinga hong paikhawm a mi siangtho khempeuhte tungah ahi zongin, a lai pana hong kikhawm mimal khat kimte tungah ahi zongin, inn a om, nasepna a om a mi siangtho mimal khat kimte tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen, amen, amen. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw guai, lungdam lua hang ei. Kha thak thupha na kici un la, na vei na tagahte, na nung na mai-ate na kilen vo guai.